Wasallam, "Al-jannatu musytaqqatun li arba'i nafarin, talil Qur'an wa hafizil lisan wa mut'imul ji'an wa shaimi syahri Ramadan." Sadaqallahu wa rasuluh. Setelah ulôn tuan memuji Allah Subhanahu wa Taala dan berselawat kepada Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pula kepada al sahabat droeneuh sekalian. Kemudian daripada nyan, saudara pemuda tuan yang tak terhingga, pertama kali pada Bapak Geuchik Meunasah 22 Bakat dan seluruh tokoh-tokoh masyarakat dalam desa Jaramanyang nyoe. Pula penghormatan tuan istimewa sekali kepada pimpinan dayah Gurée Dayah Kaldi yang telah sudi bersabar untuk membimbing aneuk geutanyoe dan geutanyoe mandum keu ibu keumayah. Mudah-mudahan dengan kesabaran beliau, bimbingan beliau, geutanyoe ka rôh dalam golongan nyang geuridha lé Allah, ka rôh dalam golongan ureueng beuet mandum. Sabab meunyoe geutanyoe ka rôh dalam golongan beuet, meunurot hadis Nabi, nyan ka masôk lam golongan ureueng nyang keuneuk kebaikan lé Allah. Sebagaimana sabda Nabi dalam sebuah hadis, "May yuridillahu bihi khaira yufaqqihhu fid din." Soe geutanyoe nyang dikeundak lé Allah kepada dia kebaikan, harôh bi paham bak agama, mana harôh bi paham, harôh jak beuet. Nyang keujeuet, bi aneuk dia mantong jak beuet, geutanyoe jak beuet cit, pajan-pajan geutentukan keu ureueng-ureueng majelis taklim. Ketika guru agama ataupun tiga nyembah di bina absen. Meunan cit penghormatan tuan kepada staf-staf droeneuh nyan, guru-guru nyang bantu pimpinan dayah. Hana mungkin sidroe pimpinan dumnoe ramé geutanyoe peubeuet sidroe geuh. Keunan bantuan-bantuan bak staf-staf droeneuh nyan. Jadi kepada seluruh pembantu ataupun staf-staf pengajian dalam dayah nyoe, dayah itu Asatun Najah, ya. Ulôn tuan aturkan terima kasih. Ya, pula penghormatan tuan kepada seluruh aneuk-aneuk geutanyoe nyang mudah-mudahan meunurot laporan pimpinan bunoe, aneuk geutanyoe bermalam meundok inoe. Jadi, adak hana ureueng luwa jiôh nyang meundok, tanyoe sendiri. Ya, meundok, sabab ka meundok inoe, jamaah ka rata watèe na, han ka keuh. Sejak malam siat. Dan nyang keu Isya meunyoe na jamaah laén tan. Tapi deungon na aneuk-aneuk geutanyoe dan seunang até lôn cit, bahkan peugah dari intat bu, teuwoi pula. Teuwoi beungoh tajak cok. Han tu manoe sabat dia teungoh jak sikula luwa. Ya, nyan mudah-mudahan geutanyoe ikut serta cit untuk cerdas aneuk geutanyoe. Ya, ban. Jadi, ulôn tuan bak malam nyoe, ya, geuundang keunoe, geuundang bak teumpat nyoe lé gurée geutanyoe, mungkin dengan permintaan keu ibu keumayah seluruhnya untuk, ya, geuyue huraikan bak tuan mengenai menyambut bulan suci Ramadan dan sebagai penutup pengajian. Sabab tanyoe nyoe, sabab peuduek uroe teuk ka teuma buleuen puasa, jadi pre puasa penutup pengajian geutanyoe. Jadi, dengan demikian, ulôn tuan tausiah malam nyoe dalam dua boh bidang nyan. Pertama, menyambut bulan suci Ramadan. Nyang keudua, dubna leubeh, dubna keulebihan pengajian. Ya, ban. Teuma gohlom tuan masuk dalam menghuraikan bab tersebut leubeh dilée, lôn tuan mita kepada ayah, lôn tuan kebetulan selama nyoe dalam keadaan kekurangan dalam segala bidang. Baik dalam bidang fisik lôn tuan, ini kalau meunoe baik di video nyoe payah mat lé-lé. Dan tu lôn tuan nyoe kalau nyoe paroh. Keren-keren kan. Ha, sehingga memang paroh tu nyoe karena meunong sibuleuen na leubeh ka. Hingga lôn pike kiban cara nyoe, su ka paroh lé nyoe, ka lagée beureukeun. Jadi na pikeran beureukeun kan cara jih. Tina undangan-undangan bék teurimong teupat. Ya, baik kan. Jadi kebetulan ada teukeudi hana teurimong undangan nyang beuet. Teumeubeuet hana piôh cit uroe. Uroe malam teumeubeuet hana piôh. Eh? Ya, sehingga adak teukeudi lôn tuan hana teurimong undangan teupat. Nyang su payah peuteubiet tiep uroe dan tiep malam. Man sabab le ka teubiet su keu nyoe, ya, bak bunoe adak hana tausiah ceramah. Ya, nyang teumeubeuet teutap. Nyan keuh lagée nyoe laju. Jadi oleh karena demikian, ulôn tuan malam nyoe menghuraikan dua boh beban tersebut bunoe. Pertama menyambut ke bulan suci Ramadan, yang kedua untuk pengajian. Satu ulôn sampaikan semampu mungkin dan hana tiep-tiep. Keu lagée ureuëng jikheun, ureuëng jikheun keu di mudah-mudahan lôn. Ya. Leubeh-leubeh daerah nyoe hana até di daerah ureuëng chik lôn nyoe. Di apa lôn nyoe di Jarak Manyang. Ka lôn almarhum Teungku Marhaban. Marhaban bin Abdul Rahman. Pakon lôn tutoe nan bak ayah Teungku Marhaban, saban ngon nan ayah abu lôn. Abu lôn Ahmad bin Abdul Rahman. Keujeuet na tapeugah-peugah paspor kan, tanyong toh nan, tu nan nek di tanyong. Ha, jadi leubeh nan lôn, ya, Ishak bin Ahmad bin Abdul Rahman. Ya, ban. Jadi hana teueng lé. Jadi cara meuhantam nyang samudah-mudah meunyoe daerah nyoe cit dak po-po 2 malam lé hana masalah. Taék po 10, po-po 2 malam tapi oh. Duek 4 jam dah sira dong lom. Cuma nyoe hati lé lagée nyan. Ya, mungkin rumah tari ceramah-ceramah daerah nyoe roji, baban teungoh-teungoh meutai lubit Samalanga. Nyan umu lôn tuan kadang sekitar 30 thon ataupun 25 thon. Teuma umu lôn seulama nyoe, ya, kana 76 thon. Ya, kali-kali umu meuteunyan. Ya, jadi itulah pada tentu nyang keu lôn nyoe, ya, ceramah na lagée rujih ni. Nyoe rujih sira dong, nyoe payah sira duek. Ya. Ya, ban. Nyang keudua, meunyoe rujih ék taceuramah sampai trok 4 jeuem, nyoe paleng-paleng 3 jeuem. Meunyoe na kuasa ulôn tuan treuk dan kuasa dan sabar, bersabar keu ayah keu ibu duek. Hai seumalam sama-sama duek tu. Aku tak takaran teungoh sijeuem teudeungoe kan. Ya, jadi nyoe kan kana jeuem, ya, poh paduka. Ya, poh 9.52. Poh 10 lah deungoe. Jadi meunyoe meunan ceuramah tanyoe tu paling teulat poh 11.30. Nah, paling kureueng tausahakan, oh, nyoe poh 10, poh 11 dah lebih. Ya. Jadi, bèk lé lôn panjang mukadimah, inoe tameuli laju dalam menyambut bulan suci Ramadan. Ya, laju jadi bacut. Bismillahirrahmanirrahim. Mengenai kelebihan bulan Ramadan, Allah sendiri telah berfirman dalam ayat dua baca bunoe, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن." Buleuen Ramadan beuh lé Allah adalah saboh buleuen nyang geupeutrôn lé Allah bak buleuen nyang Quran. Jadi, hana geupeutrôn Quran bak buleuen laén meucéh buleuen Ramadan. Sinan menunjuki bahwa buleuen Ramadan buleuen leubeh. Ya, bani. Ka. Jadi, teuma memang apa sabe-sabe leubeh. Quran pih kitab nyang paling leubeh, bina kitab beutôi langét nyang leubeh Quran. Buleuen pun, buleuen nyang paling leubeh bak Tuhan. Sabab Nabi nyan buleuen nyan hiasan buleuen laén. Keubeutulan lam saboh hadis Nabi, pernah neupeugah Nabi, "إن الله زين عشرة بعشرة." Keubiet-keubiet Allah Subhanahu wa Taala neuhias 10 peukara deungon 10 peukara nyang laén. Toh 10 nyan, "إن الله زين السماء بالكواكب." Keubiet-keubiet Allah Subhanahu wa Taala, lagée Nabi, neuhias langét deungon segala bintang. Jadi, hiasan langét bintang. Adak hana bintang sama cit langét ngon bumoe. Teupeu-teupeu. Hana cit ka teuteup lampu lagée nyoe. Nyoe hana listrik tu ka teupeu-teupeu lampu. Hana keu langét. Teupeu-teupeu lagi. Tapi deungon kana bintang, ka blén-blén nyan, ka teuhias langét. Kata. Nyang keudua, "وزين الجنة بالحور والقصور." Neuhias syeuruga deungon mahligai dan bidadari. Ya, pat ujong syeuruga, na meulinggoe, na bidadari, kok dari tadi bidadari. Ya, ban. Ya, nyan keuh teuhias syeuruga. Nyang keujeuet galak ureuëng syeuruga kan. Bana bidadari. Ya, ban. Tengok leubeh-leubeh kan. Keumu ureuëng agam. Sebab na bidadari na kon agam. Ya, teuntée keumu ureuëng agam penting that keu ureuëng inong. Leubeh-leubeh bidadari. Meudonoh keu ibu. Keupeue keumu syeuruga keumu droe meuinong? Ka meunan. Geutanyoe keu ibu, jeuet keu keupala. Uroe akhirat, nyoe geutanyoe jeuet ka ateueh syeuruga, jeuet keu keupala bidadari. Nyan, bahkan jeuet keu keupala. Sabab kan geutanyoe ureuëng inong nyang taat lagée nyoe. Taat keu Allah, taat keu suami, sabé geuyue nyang kon kan. Nyan tambaga-baga diri ngon bidadari uroe akhirat. Ya, jadi bidadari nan syeuruga, dia nan syeuruga. Ya, phon-phon, ya, lôn tambaga-baga diri, biasa, ureuëng inong teuga dunia. Tapi ngon trok lam syeuruga, takalon bidadari ikot tari-tari, takheun treuk bak bidadari. Peue takheun? Tengok ibu inong di donya. "نحن المصليات وما صليتن." Kamoe ureuëng inong lam donya na meuseumayang. Gata hana. Hai kak ibu, ka hék neujak beu teungku, tiep-tiep uroe majelis taklim. Na tom deungoe beu teungku bidadari seumayang? Hai bidadari seumayang tom deungoe. Na beurah-beurah teungku. Hana. Ya, uroe akhirat droeneuh neubangga diri deungon nan seumayang. Jibai babo seumayang. Kata talu bidadari. Geutanyoe ureuëng inong lam donya nyoe na seumayang bidadari tan. Nyang keudua, takheun bak bidadari lom. "نحن الصائمات وما صمتن." Kamoe ureuëng inong lam donya na kamoe puasa. Gata hana. Nyan. Mana ka hantom deungoe jih keu ibu, budadari puasa. Heh? Hana, mai droeneuh beutôi pih hana jih. Hana jeuet leubeh droe ureueng karab nyan puasa. Nyan, ban. Nyoe kita nyoe kan tasambot buleuen-buleuen puasa nyoe. Heh? Nyang keulhèe, nahnul mutasaddiqat. Wa ma tasaddaqtunna. Kamoe ureueng donya na meuseudeukah. Di gata hana. Nyang keulhèe, ka meunan cit keu ibu, na tom deungoe-deungoe budadari meuseudeukah. Hana, mai droeneuh na meuseudeukah. Na, akibat na, peuci gurée, gurée beuet. Hei, teungku bubeuet tanyoe, peugah pada seudeukah. Tanyoe kriet. Bèk kriet keu ibu. Ya. Buleuen seudeukah. Nyang leubeh-leubeh buleuen Ramadhan. Buleuen seudeukah buleuen Ramadhan. Sabab pahala meulipat ganda daripada buleuen laén. Ha, jadi ke, deungon ka lhèe boh KKO ka talo budadari. Peue nyang na tanyoe keu ibu tanyoe hana ibu budadari. Teupeugah treuk. Teupeugah rupa geutanyoe keu ibu donya leubeh tari bak budadari. Ngon pane jeuet tolek keupala? Keu ureueng tali lam kawan. Lagèe tanyoe droeneuh jeuet keu ibu PKK. Pane nyoe bangai ibu PKK. Kan ureueng inong nyang cara. Ya, memang ka jeuet keupala kan geuring-geuring nyoe. Nyang keudroe neuh keu ibu kan. Ya, lhèe peukara nyang hana meudari beuna droeneuh. Teungoh seumayang, teungoh puasa, teungoh buleuen seudeukah. Ya, jadi meunyoe meunan mandum peureulèe. Tanyoe ureueng inong jipeureulèe keu budadari sabab tanyoe agam jih, jih inong budadari. Ureueng inong hai jeuet keupala. Nyan. Beubeutôi lam gampông. Lagèe bak bunoe, droeneuh jeuet keu ibu PKK. Kon geuring-geuring na. Ya, ya, ka turi, ya, lôn kon barang geutôk nyoe lôn ibu PKK. Ya. Jadi, meu ibu PKK, teunang peue dah keupala budadari uroe akhirat. Ka. Nyang keulhèe, ya. Tatamong bak hadis Nabi lom, hiasan-hiasan 10 peukara deungon 10 laén. Wa zayyanal Qur'ana bi, wa zayyanal kutuba bil Qur'an. Geuhias sigala kitab nyang neupeutôi langét. Padub kitab neupeutôi langét dah ka geupeugah gurèe? 104. Suhuf Ibrahim, suhuf Musa, na. Nyan kitab peuet, Taurat, Injil, Zabur, Quran. Nyang nyan peuet. Nyan kitab 104 neupeutôi langét, neupeugah Nabi hiasan jih Quran. Quran tapeutôi keu Nabi kita Muhammad. Ka. Kalau nyan, wa zayyanal malaikat bi Jibril. Neuhias sigala malaikat deungon Jibril. Wa zayyanal anbiya'a bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Geuhias sigala nabi deungon Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa zayyanal ayyama bi yaumil jumu'ah. Dan geuhias sigala uroe deungon uroe Jumat. Nabi Musa pernah ada deungoe keulebihan umat Muhammad. Lakée trok, lakée uroe Jumat geuhnyan. Ha, jeuet. Ka maté-maté ka geubagi lé Allah. Ya, uroe Alahad keuneuk nyoe Sabtu. Sabtu keuneuk laén. Nyan, ya, na Senin meunan cit nyan, na peuduek-duek Nabi bagi nyang uroe 3 minggu nyan. Tapi, uroe Jumat keu Muhammad dan keu umat Muhammad. Nyang itu, keu bèk lalai uroe Jumat, uroe ibadat nyan, uroe bagi lé Allah keu umat Muhammad. Wa zayyana layali bilailatil qadri. Geuhias segala malam dengan malam Lailatul Qadar. Nah, Lailatul Qadar hiasan malam. Nah, dan wa zayyanal Qur'ana bi bismillahirrahmanirrahim. Neuhias Al-Quran dengan bismillahirrahmanirrahim. Jadi, 10 boh hiasan nyan di antara laén nyang bunoe Quran. Jadi, ka teulayak dan ka cocok geupeutron bak malam nyang hiasan, bak buleuen hiasan bagi buleuen laén, keu Ramadhan. Nyang peutron nyan Jibrail. Jibrail hiasan segala malaikat. Nyang teurimong Quran nyan Nabi geutanyoe. Sabab Nabi geutanyoe hiasan segala anbiya. Geupeutron bak malam Lailatul Qadar. Sabab Lailatul Qadar nyan hiasan segala malam. Ya, jadi meunyoe nan hiasan, tapi hiasan. Lagée linto barô. Ngon soe teupeusandeng? Ngon dara barô. Nyang linto barô. Oh, tuha bacut, linto barô tuha. Tuha, tuha, nyoe tai ka jeuet linto. Ha, ka trok peujeuet duek teupeulami. Adak tuha pih tantang aneuk muda bak mata teuh. Hai utai tengok gadih bacut, buet lakoe tuha, iman dua teuma. Apa trok peujeuet linto barô. Titagin ka muda bak mata teuh. Meunan cit dara barô tuha. Tan na cit lé dua muda, hu matai ka kaya, adak tuha peujeuet. Ta, meunan muda-muda beuhareukat ka biasa meunan. Nyoe mati-mati ku, kau atra ku bloe dah. Ya, ti beutôi dek peujeuet dara barô ku tuha-tuha, adak tuha pih gian gadih. Jadi, neupeugah meunoe, meunyoe dara barô teungoh jih ngon linto barô, tuha turun masalah. Ya, ban. Jadi, meunyoe meunan, nyan keuh, nyan mandum lagée neupeugah lam Al-Quran, geupeutron Quran bak buleuen Ramadhan, buleuen Quran ka teulayak ka cocok, sabab hiasan, sabab hiasan. Teuma nyang peunteng keu lam kawan nyan, hiasan Quran, yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, tanyoe ka ibu kop ayah, droe tanyoe ataupun aneuk tanyoe, adak han jeuet beuet meusaboh Quran, bismillah peujeuet di. Meunyoe hana tajok beuet, bismillah han jeuet di aneuk. Heh? Laén jeuet macam-macam lagu nyoe lagu jih. Heh? Tapi Quran han jeuet. Nah, ban. Nyang palong teuh calon-calon. Calon-calon jeuet keu lalu na cit. Han jeuet Quran, keunan ada deungoe-deungoe beureukat. Gugur, bahkan han jeuet baca Quran. Iban deungoe duek dia pemimpin. Meuquran han jeuet. Adak han jeuet Quran, ka bismillah baru dikrek. Hiasan, hiasan beutôi dia. Ya, mandum na peunteng nyan, sabab hiasan Quran dipeugah peunteng lé. Peunteng hiasan Quran itu bismillah. Ya, ban. Lam sikrek hadis Nabi neusabda, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillah fahuwa aqta'." Peue mantong buet nyang peunteng lam agama, meunyoe hana tamula ngon bismillah, puntông. Mana puntông lagée jaroe budok lah. Puntông beureukat. Jaroe budok, puntông jaroe. Iban keureuja. Nyan keuh meunan. Mana puntông, puntông beureukat. Hana beureukat, peue mantong buet peunteng hana bismillah. Man keu le that buet peunteng-peunteng lam agama. Nah, ban. Di antara laén peunteng lam agama meunikah, meukawen. Keupeue lé meukawen? Hai teulaén faedah, ya, mangat teunang até teuh ngon meukawen. Ureueng mangat teunang até ureueng agam ngon meukawen ngon ureueng inong. Ya. Teuntée bak tameukawen nyan peureulée keu aneuk miet. Nah, meunyoe peureulée akademik, kon payah beuna buet. Buet nyan buet hana jiteupeue lé aneuk miet. Tapi ngon buet nyan jeuet aneuk miet. Dan, ya. Jadi nyang keujeuet, sabab buet nyan peunteng, beujeuet doa. Sebenarnya laén buet laén doa. Meusti lagée lôn peugah beureukat, meunyoe teuh tani, na doa meutani. Doa tamong meuseujid, na doa teubiet laén, han saban doa tamong teubiet. Bak WC meunan cit. Doa tamong WC, doa teubiet, laén-laén. Ya, ban. Jadi meunan kheueh na saboh buet peunteng lam agama. Beujeuet teudoa. Adak han jeuet doa spesial, doa bismillah beujeuet teuh. Hai kana doa nyan, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitana mimma razaqtana. Nyan bak buet hana jiteupeue lé aneuk miet. Pih aneuk miet jeuet bak buet nyan. Doa. Okey. Ladôm aneuk miet memang buet hana jipeubuet jih, doa jeuet. Hai meunyoe aneuk miet na tajok ubeut. Na tajok sipuléng guru bak tika. Geupeurunoe lé guru tika doa-doa macam-macam doa. Doa tamong meuseujid doa, dan mi kan jadi mafai. Takalon dekat teh jiwoi mafai lé mi ubina doa geupunoe gurée. Doa tamong meuseujid, doa teubiet, doa tamong meuseujid, teubiet. Trok bak doa nyang hana jipeubuet-buet, doa jeuet. Ladôm ureuëng ka tuha geuh. Ka tajeuet buet nyan, ingat aneuk miet ka ramé. Doa jeuet. Ya, dah cukup kalau. Jadi jeuet penting dia buet. Kaum ibu, kaum ayah, mandua payah buet. Han peulaén doa nyan kan. Han jeuet doa nyan bismillah beujeuet. Sabab peubatah Aceh, silhok-lhok kuala, kuala ulim. Sileubeh doa, Bismillahirrahmanirrahim. Para ulim, ilôn teupat. Bak jameun lôn jak beuet, Usama Langa. Preh non beudôh lam kawé rot binéh dua, preh tapui nai peurunoe. Tapui. Tuléh jak beuet Usama Langa, mudi mesra nyoe, meuti raya Usama Langa. Payah tajak, meunyoe tajak Usama Langa, teuntée meulalui Ulim. Ulim toe nyuka, toe nyuka buya. Toe bui kuta, kan? Ulim. Nyang keuh Ulim. Di paleng lhok kuala na nupa jai buya. Pi jameun inong jai buya na dole. Habéh kawé. Ya, jameun Ulim nyan di lhok-lhok kuala. Jadi, meunyoe di lhok-lhok kuala, kuala Ulim, sileubeh doa, Bismillahirrahmanirrahim. Nyan keuh keu ibu kong ayah. Di tapeubuet-buet penting-penting nyan kan. Bismillah bèk tu'oh. Ladôm bismillah hana. Meunyoe han jeuet bismillah tu, nyoe faedah bismillah lom tu. Tadeungoe tapeugah hiasan Quran lé. Saboh uroe peugah lam saboh hadis. Meurumpok syaitan tumbon ngon syaitan beujeuet. Ya, jadi syaitan na tumbon dan beujeuet. Ai, ayo, ayo pun nanti. Tumbon. Jadi, ditanyong lé syaitan tumbon bak syaitan beujeuet. Hai, rakan lôn, pakon beujeuet that gata lawét nyoe? Ijaweueb lé syaitan beujeuet. Ilôn nyang keujeuet beujeuet na roh lôn seutôt-seutôt ureuëng mukmin. Ureuëng Islam, ureuëng mukmin. Peue mantong buet, hana tuwoe bismillah bak babah. Tinggai pajoh bu, bismillah lé. Akhé lôn deuh. Han lôn pajoh bu nyan, ka ucap bismillah. Até geujép ié. Bismillah cit. Akhé lôn rhah. Ha, nyoe lagèe malém nyoe. Bèk jadi beli syaitan. Payah, payah. Bismillahirrahmanirrahim. Ka keu lôn grah, bèk syaitan biyuet. Até geutamong rumoh. Bismillah cit bak babah. Ka keu lôn tinggai luwa. Meutamong rumoh nyan. Nyan jijaweueb lé syaitan, alasan jikeujiek pijuet di syaitan, pijuet nyan ban. Roh jak teutok-teutok ureuëng mukmin, ureuëng hana tuwoe bismillah babah, peue nyang peunteng. Jijaweueb lé syaitan, "Teuma, ilôn ka meunan. Lôn teutok sabé ureuëng kafé ataupun munafék." Mantong na babah bismillah, peue mantong bui bubuet. Eh? Tiep pajoh bu. Ah, hana bismillah awai lôn pajoh bu nyan. Tiep jih ié meunan cit awai hana bismillah, awai lôn jieb. Sampai tamong rumoh hana bismillah, awai lôn tamong. Hai meunyoe ka tamong syaitan rumoh, keu keudeh nyang keuleumu jih jak preh. Deh, peue-peue nyang na rumoh habéh cowok. Trok lam keuleumu awai jih. Ah, man meunyoe ka jih syaitan lam keuleumu. Dia dah bubuet-buet nyan, dia peuleumik awai syaitan. Nyang keuh ladôm ureuëng kan? Peugah bak gob hana meulén. Uma lagée ka aneuk lôn, lagée cuk keuleue hi lagée ka aneuk lôn. Kadang cit binyang, kadang cit aneuk syaitan. Toh nan syaitan nyan? Tidak Simon. Keunan dalam kitab Muraqi Ubudiyah, aneuk syaitan sikureueng laén buet, laén nan, laén nan, laén buet. Toh aneuk syaitan nyan? Si Akwarun. Ah, aneuk syaitan laén nyang keupeuet, eh? Laén keulimong. Nyan nyang ka geunazam, nyan ata lam kitab Muraqi Ubudiyah, ka geunazam jameun lé Nek Ku Ahmad Dewi, Teungku Chik Meuntah Keumbang. Peue nazam, lam nazam nyan, aneuk syaitan nyan si Akwarun. Si Akwarun nyang keu syaitan yue meuzina, dipruh keu ieng diyue meungieng agam dara. Tidak Simon. Nyang that bèk keu nyang bismillah, ngon awai jih tamong. Kadang rumoh pih awai jih tamong. Sida Simon. Nyang tambeh kheun nyan bismillah. Oh, tamakheun minum watèe pintoe tapeuhah. Sibah dari rumoh kan, hai bikeu bismillah ngon awai jih tamong. Jadi lam keulumbu ya preh ju. Nyang keujeuet keu ibu dan keu ayah. Adak hanjeuet tabeuet meusaboh Quran, bismillah beujeuet teusikrek. Peunteng that-that. Nyang keudua, keulebihan bismillah. Sidroe munafék, imeukawen ngon ureueng inong mukmin. Pat tateupeue teuma até jih munafék. Takalon lahé ureueng Islam. Meukawen ngon ureueng inong mukminah, ureueng inong salihah, ureueng inong saleh. Jadi, di ureueng inong saleh nyan, peue mantong buet hana tuwoe bismillah. Jadi, sabab na jak beuet-beuet, geudeungoe hadis Nabi, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u bismillah fahuwa aqta'." Tiep-tiep buet nyang peunteng hana tamula bismillah, putôh beureukat. Jadi, kan bismillah, peue mantong buet peunteng bismillah. Miseue buet ureueng inong. Di geuboh beureuh lam upang. Ha, bu lam kanot. Bismillah, Allah. Tiga pi halat. Bismillah. Tiga seumarah. Bismillah. Jadi, di lakoe nyang munafék nyan, hai deungoe, hai jih munafék. Pai deungoe nyan. Ata beurah peunteng lam agama, luwat jih. Jadi, bak saboh uroe, sabat ureueng inong jih bismillah peue ibuet. Dipeuphet, ipeuhina. Kiban cara ipeuhina peurumoh jih. Icok saboh benda meuseu lam pasar tu kacamata. Yue keubah ureueng inong, hai. Nyoe dah keubah beugöt. Nah, ban. Bèk kujak keubah barang kaho deuk-deuk. Icok di inong nyan. Keubah lam bari. Kiban? Sabab buet peunteng, nyang keu peunteng takeubah barang bèk gadôh. Ha, dikeubah lam bari bak babah jih, "Bismillahirrahmanirrahim." Ha, dikeubah lam bari. Watèe meulikot ureueng nyan peue lé sibok, ibeudôh lakoe, icok kacamata nyang ka ikeubah lé peurumoh lam bari, atiek lam mon. Lam mon itiek. Até woe. Nah, kheun bak inong jih, "Hai, cicok kacamata takeubah meunoe, nyoe ka peureulèe." Icok. Kiban icok lé inong nyan. Bismillah cit, lagée peuduek bismillah, teucok bismillah bak-bak. Nyan, rupari, walaupun kacamata ka ikét lam ulée lakoe munafék bunoe, ijih icok lagée biasa. Hana iteupeue bu lakoe ka ikét kacamata lamon. Lamari icok. Teucok peue bak-bak jih, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Icok bak jaroe. Lagée icok, lagée peuduek meunan icok. Walaupun ka lamon, deungon kuasa Allah, deungon beureukat bismillah, até icok lé inong nyan, lagée peuduek, lagée nyan até icok. Tahu lakoe munafék nyan, uma. Leubeh hana jadi pun munafék tu ini. Ka Islam yang sebenarnya. Ya, ni kalau. Ha, buka bi. Jadi meukeusud, lagée saboh bak ayat Tuhan, "Syahru Ramadan alladzi unzila fil Quran." Buleuen Ramadan adalah saboh buleuen nyang neupeutrön lé Allah bak buleuen Quran. Ya, nyang tabaca sikrek ayat nyan. Kemudian, untuk kelebihan buleuen Ramadan, tabaca teuk sikrek hadis. Baik, dia ceramah anda titik Melayu. Sikrek hadis. Hadis nyan nyang geudeungoe lé Salman Farisi. Bèk na beutôi deungoe hadis nyang geubaca Nabi. Salman Farisi. Jadi, udah gohlom tabicarakan hadis nyang geudeungoe lé Salman, tapi payah tameuturi dulu bacut Salman. Soe Salman nyan? Salman Farisi. Salman Farisi geupeugah lam tarikh, adalah sidroe ureueng phon agama Majusi. Seumah-seumah apui ngon yah geuh. Ngon dudoe geutamong agama Nasrani. Ngon dudoe lom geutamong agama Islam langsong bak uroe Nabi. Hingga jeuet keu ahli bait Nabi. Salman minna ahlu bait, sabda Nabi. Salman daripada kamoe jeuet keu ahli bait. Nyan, hai ureueng jeuet keu ahli bait, ureueng tok that Nabi. Jeuet Nabi tamong. Bagi bak riwayat jih. Nyan. Jadi, ureueng gohlom tatamong lam hadis nyang deungon Salman. Tapeugah riwayat Salman laju. Sesuai ngon tanyoe nyoe, malam nyoe peunutup beuet. Sabab Salman ureueng yakin that beuet, kiban cara bak geubeuet. Ya, ban. Salman beureukan seumah-seumah apui ngon yah geuh. Hai agama Majusi, peue jiboleh. Seumah-seumah apui ngon yah geuh. Teuma yah geuh ureueng keubon. Na keubon keu rumoh. Beureukan droe jak sabe keubon. Hana tông yue jak Salman. Sabab Salman lagée aneuk dara jameun. Kiban lheueh dara jameun? Aneuk dara jameun han jeuet jiôh i rumoh. Kon lagée aneuk dara inong, kon inong gampông nyoe. Aneuk dara lôn nyoe. Jiôh langkah jih ngon ureueng chik. Ih ka trok Medan, dia mau bireuen dah depan. Nyoe ka hana muda-muda nyan aneuk dara. Aneuk dara cit ureueng beuet mandum, sajan teungku sabe. Nah. Jadi Salman walaupun nyan sidroe aneuk agam, lagée aneuk dara jameun. Han jeuet jiôh u rumoh. Tapi beureubeuk peunteng uroe nyan han jeuet geujak droe keubon, teutap geuyue jak Salman. Lé peue sibuk yah geuh uroe nyan. Geukheun bak Salman. Salman aneuk lôn, uroe nyoe tajak u keubon, lôn han jeuet jak. Tapi aneuk bèk tiek-tiek tawoe. Ha, nyan ka mana, bèk tiek-tiek woe. Geujak Salman. Rupari antara rumoh ngon keubon na geureja baru. Lam geureja nyan ureueng Nasrani ka lheueh lé Salman teungoh seumayang. Ya, ban. Titok Salman keunan bak geureja ka lheueh awaknyan teungoh seumayang, geutanyong, "Hai, peue agama lé droeneuh na seumayang?" "Oh, kamoe agama Nasrani." "Oh, meunan lôn tamong agama nyoe." Tamong treuk agama Nasrani. Galak geuh, na seumayang. Daripada beureukat geuh nyang teuma apui ngon yah geuh, mupeue dan. Geutamong agama Nasrani, ka teuma seumayang nanggroe geuh. Teuma geutanyong bak awak Nasrani, "Min aina hadzad din?" Hai, pat lé teuka agama droeneuh? Ijaweueb lé ureuëng Nasrani, "Minasy Syam." Agama kamoe nyoe di Syam asai jih. Lagi agama Islam keu di Arab, di Arab teuka bak lahé Rasulullah. Ya, jadi agama Nasrani nanggroe Syam asai. Geukheun lé Salman, meunyoe meunan meunoe. Pajan-pajan gata-gata nyoe na tajak u Syam, tabi thèe bak lôn. Sabab ilôn keu jak peumahé lam agama nyoe. Nyan ban Salman. Dia geutamong agama nyan geumahé, geumahé. Bèk ka lheueh tamong ka lheueh. Bak lagèe mualah lawét nyoe. Tameunoe lawét mualah nyoe keu peuté tamong Islam. Cadat mantong. Puasa ada itu, peuloleh. Peuting gata ka meuleueh nyan hak mualah peuting. Tapi ka ladôm. Ladôm lah. Nyan, ghaliban keu. Biasa lah, tapi jeuet balik biasa. Sigoe-goe tameusiro-ro. Hai memang pakon peugah ka ladôm na cit sidroe-droe mualah. Teutamong lam Islam peumahé. Toh contoh lagèe ureueng jikheun Teungku Amiruddin. Amiruddin Garot keunan Kubang. Keu mahé that lam Islam, tinggai jeuet keu pendakwah. Tinggai tengok lé rangak nyang beuratoe. Hai, tapi beutôi mualah, tapi keucarông nyan ngon dua teuma. Ha, nyan sidroe-droe. Jadi Salman meunan keuh, até geutamong agama Nasrani, geujak beuet, geujak beuet sampai mahé. Saban lagèe badi almarhum tang ka meuninggai kan? Qamaruddin Garot. Geutamong lam Islam mahé sehingga jeuet keu pendakwah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, hana geujak-jak trok u kubu. Nyang keu inan teungab, teutap keu 110 uroe. Akhé geuwoe. Até geuwoe trok rumoh geutanyong lé yah geuh. "Hai Salman, ho kajak meunan, hana kawoe lagoe. Ilôn meusaboh nyan kujak seutôt gata." Ah, sabab lagèe aneuk dara jameun. Droeneuh até gadôh-gadôh dara na seutôt-seutôt ibu. Sampoe nyoe na sabab nyoe ureueng beuet. Tapi meunyoe daerah ureueng hana beuet, mai tabeuet, aneuk tabeuet, oh, jak-jak. Ibu beuet, ibu beuet di raja. Nah, tapi meunyoe ureueng beuet hana meunan. Iwan cit, di ayah Salman geutanyong, "Ho kajak meunoe lé, ah, meusaboh nyan geuh seutôt gata." Meunoe ayah geupeugah lagèe na aju. Watèe lôn bak lôn jak u kubu hai ayah, lôn kalon saboh geureja barô. Kalon inan na awak seumayang, utanyong peue agama gata, peugah Nasrani. Nyang keu lôn ka lôn tamong ayah agama nyan. Galak geuh sabab na seumayang. Eh? Geukheun geudeungoe lé ayah, aneuk ka geutamong agama, teukeujot geuh. "Hai aneuk, keupeue tatamong agama nyan? Agama geutanyoe hai aneuk leubeh gèt bak agama awaknyan." "Kon ayah. Agama awaknyan leubeh gèt bak agama geutanyoe." Pakon jih awak jih na seumayang di hana. Lé seumah-seumah apui meupeue dan tanyoe. Ha, geudon ka tuha nyan dulu seumah-seumah apui. Hai lôn jiban peukat droe. Eh? Ah. Di ayah geupeugah gèt agama droe geuh. Di Salman geupeugah gèt agama Nasrani, hai geubanding agama nyan. Ah, ban. Jadi meudawa-dawa teuk. Ayah geupeugah gèt agama droe, di Salman geupeugah gèt agama jih. Ada peurangkat keu that, i Salman han geupeuteh. Bahkan, hai Salman ka leubeh peungalaman, barokon nyoe hana geujak tho inan. Lagèe Buya geuh nyan meunan cit, Tuhan teumeuapui nan. Tapi teuka ka jiôh geujak, ka luwah peungalaman, han geupatéh lé yah geuh. Saban lagèe geutanyoe, miseue ka hana tajak beuet. Aneuk tajak beuet. Mamèh hana tajak beuet, ibadat ka meurôn-rôn jih nan. Lagèe miseue tanyoe ka ureueng chik seumayang tarawèh lapan. Tapeugah bak aneuk, aneuk lheueh jok beuet. Hai aneuk, tarawèh lapan. Eh, teupatéh. Hai patéh. Meunyoe aneuk hana beuet pih saban ngon yah, yo. Tapi meunyoe aneuk ka beuet, hai patéh. Ayah jih meurôh-rôh lagèe kaméng ka teutu. Alai kaméng biasa ka teutu, alai leumo nyan hom. Nan. Di aneuk ka peungalaman ka jak beuet. Nyan, ka ibeuet miseue kon kitab. Na peutuboh kitab ka ibeuet jih kon hana iteumeung seumayang lagèe ayah seumayang tarawèh. Seumayang tarawèh lapan rakaat. Ya, ban keuh. Ilôn memang hana trép lôn beuet. Samalanga percuma 12 thôn. Ya. Thôn 1900. Ah, ban 1972. Nah, ban sampai thôn 60 lheueh beuet. 1960. 1972. Ya, una lagèe nyan ka geujak teubeue di budaya pada di 15 thôn teubeue di. Hana lôn teumeung dong. Adak aneuk teungoh hana iteumeung sang, nyan jak beuet. Boh kitab ubit maupun kitab rayeuk. Boh kitab Arab maupun kitab Jawoe. Hana teumeung seumayang tarawèh lapan rakaat. Kitab ubit takheun matan takrib. Geulasa 20. Ka iék beujeuet teuk ka ibeuet Bajuri ataupun Fathul Qarib. 20 jih. Ka iék, ka ibeuet ka glah lé, ka ibeuet I'anah ataupun Fathul Muin. 20 jih. Ka ék lom, ka ibeuet Mahali. 20 jih. Oi, beuet Fathul Wahab, nyang jih, Mughni. Ka rayeuk lom ka ibeuet Tuhfah. Adak hana ibeuet meudeh nyang simak-simak pat na teubeuet Tuhfah lagèe meuteue. Uroe-uroe Rabu na teubeuet lé Abu Hasanun ini. Barokon bak Abu Tumin. Ke? Ha, na uroe tertentu. 20 jih. Kitab Jawoe. Sirus Salikin tu. Ya? 20. Sabilal Muhtadin. 20 jih. Hana meurumpok. Nguruk leumbut that demi laén meunyan ibeuk meunan jih. Hana meurumpok meusaboh kitab, sikureueng-kureueng seumayang tarawèh lapan rakaat, sileue-leue 20 hana. Wité na. Sikureueng-kureueng wité saboh rakaat teupeu lhèe, sileue-leue 11. Ha, ban. Alah hana lôn catet. Nyoe ukeue mungken lôn catet, na heuet lôn catet. Lam meutan teukeuri lôn bri padum. Tapeugah dak 20 rakaat. Bajuri padum. Nah, ban ke? Jadi meunyoe meunan nyang keuh tanyoe bèk meururung. Ya, ban. Jadi kiban cit nyang keujeuet peunteng aneuk tajak beuet. Aneuk tajak beuet boh inong boh agam. Até u aneuk tateumanyong. Jeuet tateumanyong bak aneuk miet. Jih na ibeuet, tanyoe hana tabeuet. Eh? Ha. Nyoe nyang lôn peugah Meulayu tanggong jaweueb. Haba tan kitab. Ya. Jadi oleh karena demikian, Salman tetap han patéh yah geuh. Karena pengalaman. Akhé jih meugikat. Ikat ngon ranté, kon ngon beuneung, kon ngon toloe biasa, ngon ranté. Ikat tamah inan. Lagèe ureueng ikat bu. Hai deh, bu kon ranté. Salman meunan keu ranté lé yah geuh. Jadi di awak Nasrani, walaupun ka agama na di Salman, pajan-pajan tajak tapi thèe balum. Hana mita-mita lé keu lam Salman keudeh. Watèe awaknyan ineuk beurangkat u Syam, kalon Salman hana mita-mita. Jak teutôt u rumoh. Madai kalau cit Salman ka meuikat tameng ranté. Akhé iploh. Iploh lé Wak Nasri ngon beurangkat sama-sama u Syam. Ngon trok nanggroe Syam. Nyoe ka tamong dia sampai peunutôp beuet. Nyoe ka lam celah-celah nyoe sambot Ramadan. Nyan, peunutôp beuet kiban geuet Salman. Nah, ban nyang geuet tiri lé teuh, teuh nyang geuet. Salman ngon trok u nanggroe Syam geutanyong. Nak geujak beuet laju. Peue geutanyong? "Man a'lam fi hadzal balad?" Soe nyang leubeh malem lam nanggroe nyoe? Nyan ban Salman beuet, geumita gurée nyang leubeh malem. Adak hana tajak teuhôi, inan meuteujeuet keubuet. Ai gurée malem. Lagée tanyoe beuet miseue jameun ni, Samalanga. Bak Abon jameun. Ilée inan lé beuet, hana lôn jak bunoe, lôn jak keudeh. Ha, meukeujih keubuet, hai neukalon meudon keuneuk undang lôn, tijih keubuet. Ya, kan? Jadi, meunyoe geutanyoe tabeuet bak teungku nyang leubeh malem laju, saban lagée tanyoe koh naleueng bak naleueng ijo. Siat taduek, peunoh raga aju. Ma meunyoe keu nabeuet na, beunabeuet, tak peunoh raga. Pakeu koh-koh naleueng, asai naleueng, oh, coh koh aju na. Na peue tauhue raga. Ada koh nyang gahé takoh. Ha, naleueng bak peunoh raga. Nyan hue lam udeh, hue lam udeh. Ka brok putôh bungong-bungong raga, hana peunoh naleueng. Nyan ban. Jadi, oleh karena demikian, beulagée Salman beuet. Nyan ban. Lagée miseue droeneuh, nyoe na gurée teuh. Nyoe bék neupiké naleueng paneuk, naleueng ijo. Ah, ban. Ban lôn deungoe bian nyoe memang teutap droeneuh. Pak Gurée, nyang meunan laju. Hai meunurot bak geutanyoe kan. Ha, beutak tu di bidang nyang teulông laén lom. Nah, ban. Jadi meunyoe meunan, i Salman nyan geutanyoe. Ipeugah lé ureuëng Syam, nyang leubeh malem bak nanggroe kamoe tanyoe, na sidroe teungku nan Teungku Asqaf. Asqaf. Qaf dua titik. Geubeuet teungku nyan. Isoe teuntèe leubeh malem ju, inan jak beuet ju. Geubeuet, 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 na sideungoe peurumotan geubeuet. Keubeutulan walaupun malem that di Teungku Asqaf nyan, akai nyang dapat tanggong. Kiban akai geuh? Geukrop thi. Kiban krop thi? Barokah na jiteupeue lé masyarakat. Lé dudoe jiteupeue geukrop thi sumbangan-sumbangan gob untuk nyan bangunan agama nyan. Meutaho meuh saboh kulah. Pangan jai, saboh kulah meuh kon saboh ploh. Ploh keurandam. Saboh kulah ka meusaho meuh. Dati watèe jiteupeue lé masyarakat meudemon tu. Mam kai demon pat na jikeubuet lom. Nyang keujeuet, tadoa bak Allah, beutôi ruku-ruku hai roh lôn. Ha? Adak jih bèk meunan akai teuh, bèk lagèe Teungku Asqaf. Bina sumbangan gob hana pakai keunan, untuk pribadi droe. Ka keuh teungoh padahai Salman teungoh mangat geubeuet. Teungku kai demon, pane jih keu teungku lom. Malem saboh sagoe. Jadi gadôh malem teuh. Gadôh naleueng ijo teuh. Ya, jadi Salman teungoh mangat geubeuet kai demon Teungku Asqaf nyan. Lé nyang geutanyong bak ureuëng, "Meunyoe pat jak beuet lé lôn, dipeugah lé ureuëng gampông nyan." Ah, meunyoe hana di teungku nyan, hana keu teungku lé kan? Na teungku laén teumpat nyang teungku nyang keudua. Malem cit. Keujak teuh geubeuet bak teungku keudua. Yakin that geubeuet. Salman dek geubeuet yakin-yakin. Keunan atan, keunyoe-nyoehan. Geubeuet, geubeuet, geubeuet bak teungku keudua. Rupari teungku keudua nyan sakét. Watèe sakét geutanyong langsong bak teungku nyan, "Hai teungku, nyoe droeneuh lôn ka sakét-sakét. Meunyoe habéh umu droe paleng beuet lé lôn." Aneuk meutuwah, meunyoe meuninggai lôn, meunyoe maté lôn, na teungku laén leubeh malem bak lôn. Keunan tajak aneuk. Padahai peuduek lom ka maté teungku nyan. Ka maté teungku keudua nyoe. Geujak beuet bak teungku gleh. Nyan ban kalon salaman beuet. Meunyo hana maté teungku hana geuwéh. Geutanyoe kan awai maté geutanyoe teungku. Teungku teungoh beuet. Teubeuet tan geutanyoe ka hana lé. Geujak geuteupeue teungku, teuh hana teupeue. Hana mo riwayat lé. Jadi bèk meunan geutanyoe beuet. Di tajak meunangkong, teuh na salam, eh. Tu geuteupeue teungku ka talkén idin. Peue keusibukan, peugah bak teungku lagèe sebenarnya kan. Ya, ban. Jadi Salman ka geujak teungku gleh. Geubeuet, memang malém that teungku gleh. Teulaén malém, nyang meuraseuki Salman kaya lom. Teungku gleh teulaén malém ka kaya. Jadi, seulantaran teungku nyang kaya, di na leubeh-leubeh beulanja geujok Salman. Deungon na leubeh-leubeh lé geujok lé Salman, geujok, sehingga Salman ka kaya. Salman ka jeuet keu ureueng kaya lam nanggroe nyan. Geubloe unta, geubloe leumo, geubloe kaméng, geubri kiban. Nyan ban, tinggai lupa na Salman. Na leumo, na unta, geubri, ka lagèe sibeureuinggit na. Sibeureuinggit kiban lé, keunan lupa. Leumo na, kaméng na, iték na. Ah, daripada lucu-lucu. Aja tadeungoe nyang bèk biseng ulèe, kadang pat lé. Tu'oh ulèe tu tadeungoe nyan puléh ulèe tu. Jadi meunoe keuh Salman watèe nyan sabab teungku kaya. Nyang keujeuet bèk beungèh-beungèh di watèe kaya teungku. Ladôm asai ka kaya teungku. Ka mata ie teungku, ka peudeh mata dia panitia. Nyan biasa pesantren panitia. Hai, beutôi teuh hana, jom ti haji keu hana tan lagèe nyan. Ladôm keu pesantren nyang panitia. Asai ka mata ie teungku, ka peudeh mata ie. Teudoh kadang teungku taundang dan yue seumeubeuet. Teungku nyan gigeh bacut. Nyan, hana tinggal diam. Dalam ruweueng lheueh seumeubeuet geujak keureuja peue nyang mungken. Geupula capli-capli intensif kadang peuentang tanoh. Até geupok capli teungku geupula hotel pi hotel muyueng. Angkan ka geubloe Honda barô saboh. Nyan asai ka geubloe Honda barô teungku ka peudeh mata dia panitia. Mai teungku nyan barô 2 buleuen bak geutanyoe ka geubloe Honda barô. Geutanyoe ka tuha tu hari dan dua puluh. Meutangen brok demi air tangan tu. Nyan bèk meunan. Ladôm nyang galak that ureueng kan. Teungku meuié mata na, geumeu-meu beu na bak teumpat dia rayu sumber. Nah, bèk meunan. Meunyoe ka kaya teungku kan adak teukeudi nyang dot lampu, rekening listrik kan. Ada hana tajok lé tanyoe meujan-jan, geuboh keudroe teungku. Na beulanja kan. Nyang beuseunang até, meunyoe teungku kaya beuseunang até neuh, bèk peudeh mata neuh. Jadi ka keuh. Nah, Salman ka kaya. Rupari teungku nyoe pun sakét. Hai dia keuneuk habéh sakét lé. Mana ada nak pakai surat, surat dia, surat undangan tu keuneuk maté. Ya, geutanyong bak teungku nyan. Hai teungku, meunyoe maté-maté droeneuh, paleng beu lé lôn. Geupeugah lé teungku nyang keu lhèe nyoe. Nah, hai aneuk, aneuk rohani, hai bri. Meunyoe maté-maté lôn, hana pat tabeuet laén, hana pat laén tabeuet meunyoe lam agama nyoe. Nyan kon teukabô teungku nyan. Peugah seadanya. Memang watèe nyan kon hana leubeh malém lam bidang agama Nasrani selain teungku nyang keu lhèe nyoe, teungku nyang kaya nyan. Man beuthat beumeunan keudeh hai aneuk meutuwah. Bèk gundah ata. Pakon meunurot lôn peurasa hai aneuk, nyoe ka trok bak masa lahé Nabi akhé zameun. Soe nan gobnyan? Muhammad. Hiasan Nabi bunoe, galak di kan? Lahé gobnyan di nanggroe Makkah. Hijrah u nanggroe le Keurma. Meunyoe mungken aneuk taseutôt Nabi nyan. Rupari, biet-biet padub uroe leubeh nyan, teuma meunoe geupeugah habéh. Tanda Nabi nyan hai aneuk lhèe peukara. Peurtama, Han pajoh punya seudeukah. Ma seudeukah atra jakeuet han pajoh, sabab nyan keturunan baik. Keturunan Bani Hasyim, Thalib, hareuem pajoh jakeuet. Kalam sia. Nyang keudua, geupajoh punya hidayah. Nyang keulhèe, antara bahu gobnyan baru rot likot na cap khataman nubuwah. Nyan geupeugah tanda. Bèk na meututoe dawa Nabi nyoe laju. Lagèe tayong lé nyoe na. Ipat na inong bulut di Jawa, ipeugah dawa Nabi nyoe jibak ureueng Jawa. Ha? Todong di moh daerah nyoe ipeugah droe Nabi. Ha? Jadi, bèk toe nyang dawa Nabi nyoe laju. Hana Nabi lé ngon Nabi akhé zaman, Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad, nyang Nabi nyang mulia seutôt bak gata nyan, lhèe peukara. Peurtama nyang keuh han pajoh meunyoe seudeukah. Jadi Salman ngeulheueh geudeungoe haba nyan bak gurèe, gurèe nyan maté. Maté-maté keungka. Cukôp seudeh Salman, atra lumpah jai hana gurèe. Hana le yum atra Salman, peunteng meuhai that gurèe. Teupat geubeuet, teupat tamah, teupat tamah ileumèe. Hana ku teubawe. Jadi nyoe keuh di Salman, adak beuleu that atra, hana arti, peunteng gurèe hana. Jadi teungoh ka susah Salman hana gurèe lé ka meuninggai. Trok saboh kabilah, rombongan di nanggroe Arab keunan. Nyan trok keunan geutanyong, "Min aina antum?" Hai, pat teuka gata keunoe? Pat teuka droeneuh keunoe kamoe nyoe? Jaweueb lé awak nyan, "Ya, minal Arab." Kamoe di Arab. Nanggroe Arab teuka. Oh, paih that meunyoe meunan ka meunyoe droeneuh nanggroe Arab. Neubalot nanggroe droeneuh. Hai bah. Pakon meunyoe kon beugeubi ubena atra Salman keu awaknyan. Sabab jiteupeue Salman inan ka masôk sidroe ureueng kaya. Di sabab geubri bak gurèe kaya. Na leubeh geubi lé, geubi lé, geubi. Tanyoe nyang na mudah beulanja keuh. Keu murit-murit adak mandum peunteng-peunteng keu staf-staf keuh. Na, Teungku, staf-staf tanyoe. Ya, meunyoe hana tabi kalon digoe hayeue, tanyoe hai tateumbeuet bak Teungku hana kupi mangat. Jadi ka keuh, jadi di Salman, geuyok, cok. Meunyoe peureulèe atra, cok mandum atra lôn. Icok. Unta, leumo, kaméng, neupui cok. Iba Salman keudeh u nanggroe Arab. Ngon trok udeh pui peugöt, ipeubloe. Ipeubloe Salman keu Yahudi Bani Quraidah. Saban lagèe aneuk dara geutanyoe na hana tari. Beureukat nyoe lé beutôi. Trok udeh u Malaysia ipeubloe. Jeuet keu babu nyang jeuet keu gundé. Na ka jeuet kan aneuk-aneuk geutanyoe meunyoe na buet gampông, gampông, hana peue jeuet u that langkah, leubeh-leubeh aneuk dara. Nah, kan? Sabab neupeugah lé Nabi, di antara bahagia, di antara sa'adah, sa'adatun nas, bahagia manusia, di antara bahagia teuh, meunyoe tiep ureueng agam, ayyakuna zaujatuhu salihah. Peurumoh teuh beusaleh. Bahagia teuh nyoe peurumoh teuh saleh. Ya, ban keuh. Kemudian, meunan cit tolan teuh, ureueng jroh ureueng saleh, tolan, rakan-rakan ureueng saleh. Nyang lam kawan nyan tanda bahagia, wa rizquhu fi baladih. Rezeki nanggroe teuh. Meunyoe nanggroe agam, na nyang habéh umong teuh. Rezeki na tapi ilét teuh. Keuna ureueng jih batu bara. Ah, tanggong na jih teubote. Keuna ureueng. Sabab kai nanggroe teuh. Ié nanggroe, walaupun bacut jih keubuet. Ya, nyan usaha. Adak jih hai kecuali hana masalah. Hana pat keureuja nanggroe. Hai bumoe luwa. Ya ibadi, inna ardi wasi'ah. Na cit. Hai hamba lôn, bumoe lôn luwah, meunyoe biet hana rezeki nanggroe barô. Meunyoe na nanggroe, nanggroe dong. Tabu jok-jok teupeu, asai na beureukat. Iltazim bima burik, sabda Nabi. Peuteutab droe bak nyang na beureukat. Asai beureukat walaupun beu ubu jeuet keu buet. Tacontoh, lagée pat di Grong-Grong, ureuëng mukat mi calu. Ureuëng mukat mi calu nyan. Tapi ék geujak haji bak teumpat guru. Nyan beureukat. Ya? Ya, meunyoe bak lôn, hai sadat lôn peugah na peue lôn kalon nyan. Bak lôn jameun di dalam Langkawi dalam Kandang. Ya. Na sidroe ureuëng kan, meukat bintéh leubue. Bintéh leubue meukat. Peue meukat? Gapu. Sai ka beungoh geubloe gapu saboh cak, that na teuka juan geucok, geuboh laôn geulipat-lipat. Bakong asoe. Pat geumeukat, bak aki limong gob. Bak aki limong keudè gob. Ka gapu, bakong asoe. Ha, hai peue nyang menyangkut ngon ranu. Tapi sithon-thon sinan lé geubloe tanoh. Rata aneuk ék geupusaka. Nyan beureukat bak geumeukat ranu, meukat gapu. Bakong asoe aki limong gob. Juru meukat nyang keudè ubé raya. Payah plueng. Dah utang. Dah ayeue tawatée kadang cok péng bank. Leubeh payah plueng. Keunan cit. Sabab hana bak tanyoe, pi bak gob na. Nah, jadi meunyoe meunan, Nabi geumeusabda, "Iltazim fima burik." Peuteutab droe bak nyang na beureukat. Teukalon jeuet keu buet, leupah biak buet, inan teutab droe. Nah, teubiet meunan cit, teubiet pada kunyang samoe, jeuet bacut-bacut, na meutamah. Kamoe kantong-kantong kitab. Siap dan ada, oh, beureukat meunan. Ya, kan? Jadi, ka keuh Isa Leman, hantu geudeh peubloe. Peuduek gai peubloe dua goe. Oleh Yahudi Bani Nadir, Bani Quraidah, ipeubloe sigoe treuk keu Yahudi Bani Nadir. Keubeutulan Yahudi Bani Nadir, Yahudi Madinah. Ipuwoe teuk lam Madinah. Trok deh geupot-pot keu rumoh baru. Hai teuh kai bloe gob hana beurah. Bloe lôn keu lamiet hana beurah. Nyang penting nyan tujuan amanah gurée jak meurumpok Nabi. Meunyoe sanggob aneuk tajak u nanggroe nyan, nanggroe le keurma. Paih that kai po gampông le keurma Madinah, yue pat-pat keurma, bak Salman geupat. Tai ka beungoh ék keurma nyan. Ya, dia bak keurma nyoe, ék keurma laén nyang geubuet. That bah uroe. Iwoe treuk aneuk keumuen po keubon nyan di padang pasir. Até iwoe padang pasir, iteunak ureuëng gampông meuapui. Peue dikheun? "La'anallahu Bani Qilah." Beugeulaknat lé Allah Bani Qilah. Makna Bani Qilah nyan keuturonan ureuëng Madinah. Keuturonan ureuëng Madinah, Bani Qilah, kha tuan titik, Qilah. Itu ureuëng gampông. Dak pasal nyoe peue ureuëng gampông nyoe, itu ureuëng gampông dulu. Pat na aneuk muda sidroe teuka lam padang pasir, jak puja-puja lé bak geutanyoe. Padahai tho aneuk muda nyan Nabi. Nabi ka trok Madinah. Jak sambot di ureuëng Madinah, teubiet chik putéh tuha muda, tuha muda. Jak sambot Nabi deungon meuucap saboh nazam. Thala'al badru 'alaina min thaniyatil wada'i, wajaba syukru 'alaina ma da'a lillahi da'i. Nyan sambutan dulu, walaupun Nabi nanggroe Makkah idéh, diusé, ureuëng Madinah sambot. Ha, nyang keujeuet na ladôm duku-duku gampông hai tueng. Ka hana tueng-tueng buka keudeh. Ha, bèk piké hana, jameun ka awai. Tunah Nabi lé phon, di nanggroe teumpat geulahé, ilé. Ineuk poh ramé-ramé, sabab na aneuk muda geupimpin Abu Jahai, teupoh Nabi. Tapi Nabi hana that meunan keudeh, na aneuk muda geupimpin keudroe langsong Saidina Ali. Nyang keujeuet aneuk muda dua macam. Na aneuk muda nyang geupimpin lé Abu Jahai, na aneuk muda nyang geupimpin langsong lé Nabi. Meunyoe aneuk muda geupimpin lé Abu Jahai, untuk poh Nabi. Inoe hana lé Nabi tinggai waréh. Na lam gampông aneuk muda nyang dek teungku. Nyan aneuk muda mungken di seh jih tapiléh Abu Jahai. Na aneuk muda nyang peutheun Nabi, Saidina Ali. Meunoe keuh na aneuk muda. Tadoa keu bina aneuk muda geutanyoe beulagée aneuk muda geupimpin lé Nabi langsong. Nyan, ladôm ka eu keuh. Peue kapeugah, hana po teungku. Meunyoe gohlom ka lingkeue manyét droe ku, siôn bulée hana trok. Tang lôn kira lôn ka meurok ka deung, ka lheueh riwayat lôn, ka lheueh keunyataan, aneuk muda inong mandum. Ureueng peutheun Nabi. Ya, ban. Jadi, dan teungku nyan bèk neupiké mudah. Teungku ka lagèe tanyoe peugah nifas simalam lheueh saboh raga. Ilôn keulah mak namiet, até bloe sie meugang kan. Ya, geupeuingat lom uroe meugang, hai. Neu, gisa bet, neu, ada anak ul lawét nyoe, pisang pula tiba-tiba gawi buet angén di pukul. Di keudè tagak igob na pisang gadang theun hana angén. Jak neubloe, dua buka nifas malam. Nyan lheueh tabloe ôn takalai mak namiet. Hana bu laén, simalam beungoh teh nifas. Singoh beungoh, masak nifas saboh raga. Teungku na lagèe nyan. Tiga minggu ka na lé teungku 15 droe nyoe na. Ha. Hai, tapi nyoe kan pengalaman, tapi lôn sidroe teungku jih. Habéh beureuh meuumpang-umpang. Habéh asam guro-guro, habéh minyeuk meukeca-keca, barô jeuet keu teungku teuh. Nyang keujeuet ôn na teungku lôn neupeuteu, tamoe hai yue teungku. Oh, abu nyan tai buli goe. Ilôn hantom na, teuh lôn jak-jak bak undangan keureuja. Lôn tuléh bak amplop. Abu lam kawé hana. Nyan, ladôm nyang hana ikheun Abu Walid Walad beungèh. Ilôn hana beungèh. Kan? Cit hana. Oh, teungku meuhai that. Teuma kan buah abu geuh neuhôi bèk anta teuh abu halo ék teupeudiong lé jih. Nyan akhé keuhormatan droeneuh kan. Ya. Jadi meunyoe meunan, oh, kana teungku lam gampông tu cukup berharga, cukup penting. Mahal that-that di dalam tanaman. Bak geujak mita gurèe, trok dua goe peubloe, ubé na atra cok. Mai tanyoe na teuh peubloe teungku, aneuk-aneuk droe ka ibu ka bayah, na teuh lakèe, na teuh peubloe teungku. Rat teungku hana geujak kupi peubloe. Nah, hana. Paléng-paléng, meunyoe teungku nyan na geumeugoe lagèe ulôn tuan, keunan peugah bunoe wa ana ahadum minal hasiin, lôn salah sidroe ureueng meugoe. Meunyoe geutanyoe na tameugoe, hana ban rumoh geutanyoe lagèe rumoh gob. Di gob ban beungoh teubiet, kadang meutuboh tai seumayang. Rab ata di woe. Na tanoh adak meugunca kan, matak gob. Matak lupi tanoh adak han taboh jak pigét beudé. Di teungku, nyan, nyang na seumeubeuet. Meuikat thôn 10 uroe nan bak balée geuh. Panyang geuteubiet pulang. Mangka roh. Jadi, gob ka masak ineuk pulai teungku roh tanoh. Malam minggu tanyong kadang. Hai teungku. Hai nyak. Singoh na sikula uroe minggu hana teungku. Man peue tateubiet bantu lôn siat teumaca jeuet teungku. Ya keulah keudeh aneuk miet. Boh inong boh agam. Iteubiet teuh ureueng miyueb. Mangeutelat dua bacut sabab na jeumacah peungeunyan. Nyang ngantok rumoh ladôm ureueng chik geutanyong, "Pakon agam dara teulat ka uroe?" Meunoe geuyue jeumacah teungku. Oh, teungku nyan peugah-peugah droe kulée balang. Rudi siat. Hai meunyoe Rudi keu gereja Batak beutôi kulée balang. Ka peugah teungku peugah droe kulée balang. Padahai teungku nyan geuyue jeumacah bak aneuk tanyoe. Ka laba keu nyan. Deungoe keunan bimbok jih. Bahkan na iteumacah tanoh lhèe arèe, abéh kueh sikhat raga. Lagèe beureukoh na ladôm aneuk miet. Peugah hai dia bu teuma langa, birai teuma langa. Dia bu, asai ka musim bunga seudia catok. Na peue raja mutok nyan. Asai ka musim keumeukoh seudia tadi. Na peue raja keumeukoh bak teungku. Nah, pai dia bu. Padahai peue keumeukoh. Na geukoh tanoh teungku 10 arèe. Hanjan abéh barôh limong arèe, ka peuteubiet meulukat dikeue lhèe boh nyang raya. Adak geucok meulukat nyan geumè bak warong, saboh ayam asèe peupah tanoh tinalé. Nyoe meulukat ka abéh lhèe boh ayam, meu-10 arè tanoh gohlom jih teucah. Teuma beuthat meunan kamoe hana abéh ubé-abéh jih, bèk neupike kiban. Tapi bak kamoe peunteng hak beueng mantong. Kiban dikheun lé ureueng cak, "Oh ma, murit Teungku Pulan, itu biet jak keureuja meuranjô." Ka keumang bidong teungku lé sabe iték. Hana teuingat, meulukat ka lhèe, ka abéh lhèe boh ayam. Geutawa cit manfaat. Manfaat lé geuyue keureuja teungku bak aneuk, nyoe keu geutanyoe ureueng chik. Ka geuteungku. Kiban geutanyoe ureueng chik, bèk manja aneuk tanyoe. Meunyoe aneuk teuh hantom tanyoe keureuja, leubeh-leubeh keureuja bak meuleuho meunyoe teumacah. Até woe sigoe-goe na, geutanyoe hék tapeugah teuk, ka meukuwie teuk di bak lom. Tapi meunyoe aneuk hantom keureuja, bak teungku pih hantom geuyue. Jikalon yah di deungon beuati, thèe laén hai wor nan. Pakon dipatu beukilap dai, patu nyan yah ibloe. Tapi meunyoe aneuk na pernah geuyue keureuja lé teungku, hana yo leuhop. Dikalon yah karab kuin nan teungoh beugateueng, jitutôp, "Ayah, bèk, bèk, bèk lé uroe nyoe, lôn ka leuwoe, beureukat jeuet." Nyan, tapeuduek sipatu tuboh sagoe, tatulông ayah, teupeugah-peugah. Tho untông. Keu tho untông, keu teungku peue geutanyoe ureueng chik? Keu tanyoe ureueng chik. Jadi yue buet teungku bak aneuk tanyoe. Nah, sabab jameun kan, seubandeng ngon tanyan, na sidroe toke geupeugah, aneuk jih saboh aneuk agam. Tabaroe geukheun, "Aneuk, i gata hanjeuet toe u rumoh, hanjeuet woe u rumoh di seupôt. Meunyoe kon tapuwoe tiep seupôt saboh dirham." Dirham péng Arab, dak pasal na péng 100. Teuma meunyoe bit teukeureuja 100 na gaji. Bak meuteun keureuja lôn nyoe. Iya aneuk jak peugah bak ma jih. "Ma, ilôn geupeugah lé yah kan. Hanjeuet toe rumoh tiep. Meunyoe kon tiep seupôt payah puwoe beulanja saboh dirham." Ka deungoe that yah bri ka. Kheun ma jih. Tan-tan na aneuk laén meukat sidroe. Meunyoe hana beulanja kajok keu yah, kawoe bak lôn bunoe. Asai seupôt kacok bak lôn kajok keu yah. Oh, geuba-geuba tu. Ibu, ipatéh lé aneuk aba ma jih. Asai ka seupôt, theun jaroe bak ma. Ima, ya, ya aneuk, jok keu yah, ya geuba, geuba, geuba. Hana hék kat. Hana weueh. Siteupôt dua teupôt kamoe beuliet, toh putôh. Hana geutamah kah lé yah jih. Beureukan kan? Ya, beulanja dapu. Kubah, teuka di tamah lé. Ya, hana tamah-tamah lé. Ka geuteupeue akai ma jih peumanja aneuk. Jadi, até ka abéh beulanja aneuk peue geukheun bak aneuk lé ma jih. Aneuk, uroe nyoe aneuk dua ka jeuet dak keureuja. Hana peue neujok lé aneuk. Hana geutamah kah lé yah. Jak keureuja teuk. Peue keureuja dak usah tanyoe, peurontok. Aja mulo. Beungoh keureuja trok meuseupôt, barô deuh. Meuabée meusaboh badan. Beudeuem. Eh? Meurumpok péng saboh dirham hana. Icok péng nyan jak jok keu yah. Ngon trok bak yah jih geudeubah lagèe beureukat. Digaleu-galeu aneuk imoe, hai biba. Ipeugah bak yah, "Ayah, uroe nyoe bèk neuba." Uroe nyoe ipeugah seadanya laju. "Kon tageujok lé ma, Ayah. Uroe nyoe ata lôn jak keureuja, Ayah. Beungoh lôn keureuja seupôt uroe meurumpok péng saboh dirham." Até meunan ipeugah lé aneuk ka sadar, eh? Geumat bak sapai aneuk, geuhue trok keu ma jih. Antok udeh geutanyong bak ma, "Hai ma, nyoe tapeugah wéh buet. Soe seubeunajih leubeh gaséh keu aneuk, peue gata atawa lôn?" Geuyue lé ma jih. "Hai seubeunajih ya bu, droeneuh seubeunajih leubeh gaséh keu aneuk." Ya, ban. Jadi, nyang beureukat geupiké keu nyan nyang that gaséh keu aneuk. Aneuk bèk keureuja. Keupeue geuyue keureuja lé ayah? Bèk manja aneuk. Singoh teumaté gobnyan, mudah iboh-boh mantong. Na adak lawét nyoe na. Nan bèk deng keuna pinyueng droeneuh deungoe, keuna mata neukalon. Aneuk ureueng kaya, gét theun-theun droe geuh. Geukeubah keu aneuk, tapi até maté yah jih. Mangat. Nak tateukoe pulo saboh-saboh, dak na neuheun blang ipeubloe pitak-pitak. Nyan. Jadi, oleh karena demikian, até geuyue lé ayah sidroe lagée nyan, nyan tujuan, na tujuan baik. Ya, jadi oleh karena demikian, meunoe keuh hai keu ibu keu ayah. Teukeudi geuyue gotong royong sigaga lé Teungku, kan untông keu Teungku keu geutanyoe. Ya, ban. Buka Salman lagi Salom. Salman ngon lé geudeungoe jih. Na ureuëng sidroe aneuk muda teuka padang beusi puja-puja lé ureuëng Madinah. Harab hana geutron icok keu rumoh. Geupreh cit nyan ka dua gai pulo ata-ata ka abéh icok bak teutab Nabi. Man peue lom ka trok keunan ka teukot seunang. Geutron bagah-bagah geupiléh keu rumoh saboh pang kreh krok bit teungoh diji. Hadak geulakée ba po keuboh nyan ibi cit that kam. Bak muploh bak keu rumoh geupon. Tamon keu rumoh nyang yub peureudée lagée na patéh lé geutanyoe. Jadi geucok ngon boh keuribuk geujak rot bak Nabi. Ha, untuk udeh. Ada pesan tengok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lôn deungoe droeneuh ureuëng jamé ka trok nanggroe kamoe, teuma nyoe pat nyang na bak lôn. Bacut, seudeukah. Ka lheueh Salman na geupajoh, peue hana? Rupari Nabi geucok, pih hana geupajoh. Geujok sahabat. Hadza alamatun, nyoe ka na saboh alamat ilôn. Payah preh dua treuk. Uroe laén geujak lom. Geupiléh saboh pang kreh keudroe teuk. Geujak lom Nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam, lôn deungoe droeneuh ureuëng jamé ka teuka nanggroe kamoe. Nyoe pat nyang na mudah bak lôn, hidayah la sadaqah. Nyoe hidayah kon seudeukah. Ka lheueh lé Salman. Na geupajoh, padahai geucok Nabi geupajoh. Leubeh jok sahabat. Hadza alamatani, nyoe ka na dua. Saboh kalon seb, saboh treuk. Khataman nubuwah, eu lé bak bahu. Keubeutulan Nabi saboh uroe geujak seutôt janazah. Nabi até-até meuninggai ka geuseutôt. Tengok meunan cit, sabab walaqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sungguh na lah bagi gata pada pribadi Rasulullah contoh teuladan nyang baik. Di antara contoh Nabi meunyoe na ureuëng sakét jak kunjong, nyoe ureuëng janazah geuseutôt. Tengok meunan cit. Bèk tiga teuka hayeue teuh. Ka rayeuk jabatan, ka le mudah meulanja geujok toke, tiga maté lah meugob maté peue kira. Jak beuteukor, beuteujak, beuteujak, bèk meunan. Taseutôt, dak tapeugah meusti bak ketua teuh, tengok kadang gob, gob ketua macam tu. Ha, beungèh hai. Pakon dah tahu dah. Ha, na keubeutulan na musibah ka peureulèe meuninggai. Taseutôt. Bèk na roh lam masyarakat nyoe. Keupeue? Oh, dah keuneuk atra ya bak gurèe lôn. Al-balu aden warai. Atra uroe nyoe na singoh ka iwèe. Ya, jadi Nabi geuseutôt janazah, geutak jak Salman dari likot. Awak nyang geujak Nabi geuseutôt saja. Man Nabi ka ureuëng na peurasaan, keu peurasaan. Nyan teuntèe nyan aneuk muda nyan na peue-peue nyan ka lheueh bak lôn. Jadi geusuet bajèe Nabi, pura-pura ugoe. Geupot-pot droe geuh. Deuh-deuh khataman nubuwah. Rot likot antara bahu. Peue meutuléh bak khataman nubuwah? Hana rayeuk beuh, kadar boh marpati. Meutuléh sinan, "La ilaha illallah. Tawajjah haitsu syi'ta, fa innaka mansurun." Hadap Muhammad, ho nyang kheun gata. Gata geubantu lé Allah Taala. Nyang keujeuet peujuangan Nabi teutap meunang nyan ateueh akhé. Walaupun tantang bèe-bèe talu, lagèe prang Uhud, ka garab talu. Tinggai peugah kuman lewat mencuri, "Muhammad qad mata, Muhammad qad mata, Muhammad ka maté, Muhammad ka maté." Ngat patah semangat ureuëng Islam, Muhammad ka maté. Padahai kan Nabi ka rhot lam Uhud. Nah, jadi ka seumangat, ladé ureuëng hana lé nyang prang, peue nyang prang lé Muhammad ka maté. Geupeuék seumangat lé Abu Bakar. Hai. "Fa in kana Muhammad qad mata wallahu baqin." Adak teukeudi nyoe lé kadang jikon. Bibit jikon. Adak teukeudi nyoe Muhammad ka maté, Allah mantong kekal. Tang prang peue kareuna Allah, peue kareuna Muhammad? Kareuna Allah. Nyan, tu tapeuteun kalimatul ulya, kalimah nyang tinggi, kalimah syahadat. Jadi meuseumangat keulai, meuseumangat lé keulai sahabat. Nyang keujeuet lam gampông na ureuëng model nyan. Ladôm beureukat di khauri mulut bibir raya bibir idang. Tapi seulama lôn nyoe hana lé. Teugeudi tatanyong tu, hai, pakon beureukat cit bibir raya idang berdua nyoe. Saboh idang droeneuh, neutheun jamé saboh cit. Pakon lôn nyoe hana lé meukulah that ni, pakon? Jaweueb, hai beureukat beukihan raya idang. Abu lôn kuci. Aneuk keumuen lôn peuduwa. Rupani beureukat kon khauri lila, khauri keu aneuk keumuen geuh. Khauri keu abu geuh. Walaupun hana gampông nyoe lagée nyan. Tapi lam donya na meunan. Jadi bék meunan. Soe sebenarnya soe keuchik-keuchik jih. Soe meutuha-meutuha jih. Ureuëng nyoe apa tanyoe teungoh gab. Nyang penting tanyoe atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Taat kepada Allah dan Rasul, taat kepada pemimpin geutanyoe. Ya. Jadi, Salman nyan ban. Salman geucok. Meunyoe Nabi kan geuseutôt janazah. Mata geukalon lé Salman na khataman buah bak boh Nabi geutajo. Geukeupueng. Geukeupueng abah. Keuneuk geulakée tamong Islam langsong bak jaroe Nabi. Ngaleh geutamong Islam bak jaroe Nabi, geucok lé Nabi Salman keu ahli bait. Sebagaimana sabda Nabi, "Salman minna ahlul bait." Salman ni kamoe masuk ahli bait. Dan geukam turi lé Salman. Meukam turi Salman nyoe baru lôn tamong dalam hadis nyang deungoe Salman. Nah, ban. Bismillahirrahmanirrahim. Peue hadiah nyan? Geudeungoe lé Salman, Nabi geutanyoe geuba khutubah bak akhé Jumaat buleuen Syakban. Ya, ni tanyoe, dak pasal tanyoe nyoe Jumaat, pajan, lusa? Lusa. Hai ka akhé buleuen Syakban, ka neuk tamong Ramadan. Peue sabda Nabi? "Ayyuhan nas, qad adallakum syahrun azim, syahrun mubarak." Hai manusia, sunggoh beunaung keupada gata saboh buleuen nyang rayeuk, buleuen nyang paleng beureukat. Peue makna rayeuk? Ka rayeuk beuntu, bri tabak ateueh duit, laén bri mangkong kan. Makna rayeuk, rayeuk deurajat. Hiasan buleuen kiban rayeuk. Lagée tapeugah tanyoe trok ureuëng rayeuk. Ya, miseue nyoe malam uroe pulan siuroe khauri buleuen. Keunan di khauri buleuen akbar nyoe. Nyan hadir mandum meunan ureuëng gampông. Bak trok ureuëng rayeuk. Nyan, trok miseue, ya, bupati ataupun gubernur. Padahai badan gubernur atau bupati, raya geutanyoe meunan ureuëng gampông. Hai tanyoe puak-puak tupông. Pat-pat nam tong rubak tanyoe teurueng. Badan ubé guni, tamé guni lah, bukan guni tho, guni matho. Ka, tapi di badan ureuëng rayeuk nyan, raya badan geutanyoe. Jadi, meunyoe meunan makna rayeuk peue darajat. Haji bupati, dia mau kaki kecil haji kampung. Sok rayeuk. Rayeuk darajat bupati gubernur. Ka. Ngaleh nyan, buleuen nyang paleng beureukat. Peue makna beureukat? Ziyadatul khairi makna beureukat, meutamah keubaikan. Dumna keubaikan buleuen nyan, fihi lailatun khairun min alfi syahrin. Bak buleuen nyan peugah Nabi na simalam leubeh afdal nibak 1000 buleuen. Ngon 1000 buleuen taibadat, mantong afdal simalam malam nyan. 1000 buleuen padum uroe? Meunyoe tajumlah 81 thon leubeh. Nyan teubiet beli. Mueng-mueng dan dia na dum nan. Ummu Ghalib biasa, dum Nabi 63, ya. Tapi kiban cara bak Tuhan, walaupun umu teupaneuk pala beuleu. Nyan keuh Lailatul Qadar peugah, pertama meucéh bak buleuen Ramadhan, nyang keudua meucéh keu umat Muhammad hana geubi keu umat laén. Sabab umat nyang paleng jroh. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas," firman Allah. Gata hai umat Muhammad, sigét-gét manusia. Sigét-gét umat laén tu dia. Jadi kiban cara keu umat nyang paleng gét bak Allah, geubi pala walaupun umu paneuk leubeh le. Nyan keuh Lailatul Qadar. Pajan Lailatul Qadar lé? Bak buleuen Ramadhan, hana buleuen laén. Bèk pike ka deuh sang buleuen Rajab rasa, buleuen apa? Ya, buleuen Kauribu, ya, buleuen Syaban hana. Ya, meunyoe peureulèe buleuen Lailatul Qadar preh padum malam tu di tamu Ramadhan. Cuman pajan? Rata malam ka simalam sagai. Lam sibuleuen na simalam. Ka rata malam. Teuma biasa geuteumeung lé ulama-ulama awai, Lailatul Qadar bak 10 nyang akhé leubeh-leubeh malam ngaji. 11 lom, 12 ngon 19 deh. Teuma beuthat biasa lagèe nyan, jeuet sigoe-goe seubalek biasa. Nyan, keu musti bak 10 akhé, jeuet seubalek biasa. Kadang bak malam 1 jeuet kali. Malam 1 Ramadhan, malam nyan geupeugah lé Allah, Lailatul Qadar. Peue salah? Nyang keujeuet meunyoe peureulèe Lailatul Qadar payah teubiet rata malam. Mulai malam 1 sehingga malam 30, meunyoe trok 30 malam buleuen. Ha? Lagèe geutanyoe taneuk hawa tu lam nanggroe geutanyoe na teumilam ataupun ka teungoh, peue nyang galak aku lah. Teuma na teuh taneuk cok nyan teumilam nyan, payah peugöt jang. Jang nyan beurapi, bèk jang ruhueng. Meunyoe jang ruhueng tapeuron kan, kali teubiet rot ruhueng nyan. Tacawa-cawa tu lom. Teubilang teupeu kadang teubiet. Meunoe keuh tanyoe. Ya, tu kadang-kadang bak malam phon kali. Ya, jadi oleh karena demikian, rata malam dah payah tateubiet. Hôi, ni tujoh roh itu kada. Suntik merupa. Ya, lagi baik teubiet meukeuli bulu malam. Rata malam payah teubiet. Ya. Nah, kemudian, wa huwa syahrus sabar, wa syahrul muwasah. Buleuen Ramadhan dipeugah Nabi, buleuen saba. Man buleuen laén hana payah saba, ku payah, tapi pakon jeuet peugah Nabi buleuen Ramadhan buleuen saba? Buleuen Ramadhan lagèe peugah buleuen saba, sabab buleuen Ramadhan peunteng that saba. Ya, ban. Saban lagèe haji na. Al-Hajju Arafah. Peue makna Hajju Arafah? Si rayeuk-rayeuk rukun haji Arafah. Ya, dak ka macam-macam teupeue meunyoe hana Arafah hana sah haji. Hana si umrah ka dah hana Arafah, biar teupeue. Jadi meunoe keuh saba nyoe adak hana saba buleuen Ramadhan beuna saba. Pakon? Tahu buleuen Ramadhan ureueng teumeuhop-meuhop, teubeungèh-beungèh. Pakon gul geudeue, hai meunyoe ureueng deuk ka siat beuh. Ya, hana beuteupeue ka beungèh, hana beuteupeue ka marah. Lagèe meuteue teuh ka ibu kan meunyoe abu nami teuh, teuh kalau dia ka beungèh tampa teuh. Nyan meunyoe tiga geutampa, subhanallah, neubaca. Geutampa lam, alhamdulillah. Meunyoe nam geutampa, beutôi la haula keudeh. Man geutampa cit lam. Meunyoe keu ureueng hana agama. Hai babah meutasbeh tampa, bukan lagèe ureueng hana agama. Nyang jih bèk neumabe, bèk neutampa sigoe, bèk neutamah lé ka maya. Kira tengok nama soe. Meunan cit kamoe droeneuh, keu ibu, teubeungèh droeneuh, kamoe pih payah saba cit. Ya, na peue-peue droeneuh ka neucok phang ku ka neumaju teuh keu maya. Nyan bèk dang ayat keu maya, teubiet laju. Turot laju. Sebagaimana geupeugah lam saboh kitab. "Man lam yudari ahlah, lam yajid lazidza ma'isyatih." Soe mantong geutanyoe hana tameuturot-turot silangkah sahoe ngon keuluwarga, han tateumeung lazat udép. Lazat udeb até turot-turot keuluwarga, até maju keuluwarga turot geutanyoe. Ya, ban. Jadi, nyang keujeuet ladôm kan ngon mak aneuk miet teuh tateumeung meulicoe. Ladôm meuma aneuk han teumeung. Barô 3 minggu ban diduek lami ka kacau. Ka kacau rumoh tangga. Ubena susah lam donya nyoe hai keu ibu keu ayah, kacau rumoh tangga. Le beulanja saboh, saboh sagoe. Meunyoe rumoh tangga kacau, keupeue dak le beulanja? Keupeue rumoh ubé istana Bogor? Tanyoe kacau dua rumoh. Nah, ban. Ubé na seunang, harmonis rumoh tangga. Pajan barô harmonis? Nyan keuh lagée geupeugah lam kitab. "Man lam yudari ahlah, lam yajid lazza ma'isyati." Meunyoe geutanyoe hana tameuturot-turot dalam kata keuluwarga, hana teumé lazat udeb. Ya, jadi lazat udeb ngon meusaba-saba. Nyang keu saba nyang geupeugah Nabi, "Syahrus sabar." Buleuen Ramadhan buleuen saba, ada buleuen payah saba até, tapi leubeh peunteng buleuen Ramadhan. Ya, ladôm keunan kalian ngon mak aneuk miet nyang meuteumé meucucoe. Ma ladôm keunan nyang hana meuteumé mak aneuk miet pih. Ya. Jadi, meunyoe lam kitab peugah kan, na saboh kitab. Pat kitab nyan? Bak akhé Kamus Munji. Kamus Munji kan tuban. Bak akhé jih na saboh kitab Faraidul Adab. Itinan bina tomboyan, bina kata-kata meurang taho keunan. Meunyoe man, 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 tapi ujong laén, ujong man nyan. Di antara man, nyoe na kamoe meuji rumoh nulop teuh dua teuh. Bak man tapi, man, man, man. Ujong man, man fasadat bitanatuh. Meunyoe tanyoe beuet hai, meunyoe meutajwid, mam. Hai keupa, mam fasadat bitanatuh. Kana kamal ghasa bil ma. Soe mantong tanyoe meunyoe ka rusak rumoh tangga. Saban lagée bandingan, ya, ban. Lagée ureuëng ueng ie. Man fasadat bitanatuh. Soe nyang kacau rumoh tangga, kaman ghasa bil ma, saban lagée ureuëng ueng ie. Teungoh adak meusigira teungoh tapeugah bak ueng, jeuet tatulak ngon ie. Nyoe kalau contoh. Ha, nyoe contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan meunyoe gara-gara uet peugah haba. Teuma meunyoe teungoh tajép ie uet, hana ubat. Dah culok ikot uet lam runggu. Nya, nyan lam kitab Faraidul Adab. Meunyoe istilah gurée kamoe, almarhum Abu Ni Samalanga, laén contoh nyan. Meunyoe soe mantong nyang kacau rumoh tangga, saban bandingan lagée lumo kaboh-kaboh manok mujai di peka. Pakon meunan geuboh bandeng lé Abon? Sabab masa lôn beuet nyan kan, lôn deungoe kata-kata mutiara bak Abon. Na bak mujai watée nyan di Inti Raya, rot blah keunoe barat Sarawak. Nyan bak mudai nyang bina, ubé krong, hantok tagi. Hai meunyoe ubé krong bak jih. Bak mujai teureut aneuk ka hana krong bebek, bebek glah. Nyoe ubé glah panyang nyoe. Jadi, meunyoe na lumo jak meurot-meurot u mujai nyan, meunyoe roh talu meunyoe na aneuk mujai tupai kab nyan ka bala jih. Pakon bala? Ineuk uet halal, ubé raya aneuk mujai. Ineuk ulée pih harôm, pakon meusa-meusa mamèh. Ya, nyan keuh meunan hai keu ibu, meunyoe kaum ayah ka kacau rumoh tangga. Geuneuk taleuek sayang geuh. Hai muha jalmi bak geuba. Biasa kacau-kacau nyan geutanyoe tari-tari bacut. Abu Nami hana hi. Itu jual mahal. Kan? Nyan kan deungon taleuek sayang geuh. Le that habéh jalmi bak meukawen. Han geutaleuek, simalam beungoh tadeungoe geuh. Nya, jadi oleh karena demikian, ya, nyoe keuh ubena seunang, harmoni rumoh tangga. Jalan jih saba. "Man sabara zafara," di Nabi. Soe nyang tem saba meuneupeuet keumeunangan. Ya, kan. Kemudian, wa syahrul muasah. Buleuen Ramadhan, buleuen tulông-meunulông. Walaupun buleuen laén hantom tulông-tulông gob, tapi buleuen Ramadhan kayém tatulông hamba. Nah, ban. Kiban contoh tatulông. Kadang sidroe ureueng neupeugöt kanji, geuyue peugöt kanji lé buet namiet, geubang dan geublawa. Kanji geuyue peugöt. Man keurat. Pat nyang na dia, pat nyang na rab até di jagoe ibu di seupôt tajak teuh bak rumoh, bak rumoh ngon. Hai, ilôn geuyue peugöt kanji lé buet namiet, bang dan geublawa. Neubi, han neubi saboh rekan, neubi siulah. Jok, han tajok saboh rekan, siulah tajok. Nyan ban. Ya. Ka, kemudian, wa huwa, nyan adalah sebuah kelebihan Ramadan laju, tadeungoe sikrek hadis sagai, tadeungoe le-le that teuma. Sikrek biar rakyat tadeungoe. Ya. Wa huwa syahrun awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itqu raqabah minan nar. Buleuen Ramadhan dipeugah Nabi, saboh buleuen. Awai buleuen nyan rahmat Allah. Bak peuteungahan buleuen nyan amponan teuh bak Allah. Akhé buleuen malaikat takue bak apui neuraka. Até geukheun malaikat takue lah di, kon takue mantong. Badan-badan. Sabab beuci biasa kaméng meunyoe taikat bak takue hana lheueh jih. Meunyoe ka lheueh takue, badan-badan ijak hana galak. Nyang keumeunan di uroe akhirat, gara-gara buleuen Ramadhan. Akhé buleuen malaikat takue bak neuraka. Ka. Kemudian, buleuen Ramadhan lom. Nyan. Sabda Nabi, na saboh buet nyang cukup le pahala. Peue buet nyan? "Man fattara shaiman kana maghfuratul li dzambi wa itqu raqabah minan nar wa kana lahu mithlu ajri shaim min ghairi an yanqusa min ajri syai'." Nyoe persiapan buleuen Ramadhan, dia menyambut Ramadhan. Soe nyang seudia makanan keu ureueng buka puasa, lhèe boh faedah. Peurtama, amphon desya teuh. Nyang keudua, meurdeka takue bak apui neuraka. Nyang keulhèe, meurumpok pala, duek pala ureueng buka puasa nyan. Padum na pala buka puasa? Peue siton? Limong droe, 5 ton. Peue 3 kilo? Limong droe, 15 kilo sagai. Kiban teungku meunurot ureueng buka puasa? Hai ureueng buka puasa, puasa kan le macam. Na puasa awam bak kitab, na puasa khawas. Puasa awam kiban? Puasa tingkat pertama. Nyang penting teundeuk. Nyan teundeuk makan dan minum dan theun keumaluan nibak peutrôt syahwat. Mulai teubiet fajar sehingga ilok uroe. Kabeh. Laén hana puasa. Bina anggota lé hana puasa, deuh ho nyang ijak keudroe. Nyan puasa awam. Nyan puasa awam, puasa sah. Pala hana na. Kan? Lagèe hadis Nabi, "Kam min shaim laisa min shaumihi illa ju' wal 'atasy." Padub-padub le deungon Nabi ureueng puasa, hana meurumpok faedah, hana meurumpok bulueng bak puasa. Melainkan nyan na deuk ngon grah. Deuk ngon grah nyan na. Padahai tan, jadi puasa, puasa awam dong. Hana puasa anggota laén. Nyan. Sabab na padub-padub peukara lah di Nabi. Puasa sah pala hana hapus. Khamsatu asya' tuhbitu shauma. Limong peukara deungon Nabi li puasa. Makna li pahala, puasa sah pahala hana. Di antara laén al-kidzibu, sulet. Wal ghibah, meuupat. Namimah, lalat mirah. Ya, ngon haba. Ya, yaminul ghumus. Sumpah sulet, gom peukara tanyoe muk sumpah. Nyang keulimong nadhru bisyahwah, tilik ngon syahwat. Nyan tapi ata hareuem mandum. Sulet-sulet hareuem. Ada upat pih ata hareuem. Sabab na nyang sulet wajéb. Hai meunyoe wajéb ka desya meuhadap sulet. Lagèe meuteue sidroe musoh. Iya lét musoh jih ngon deuh sabe-sabe Islam jih musoh. Ho jak? Na. Hai musoh jih. Nyan meunyoe geujak u barôh, payah tameuturi, tapeugah u Keunong ngon teupôh laén. Ataupun dana takalon tapeugah tan. Sabab meunyoe tapeugah lagée na, meunyoe maté ngon nyan, desya maté nyan tanggong jaweueb tanyoe. Sabab gara-gara tanyoe lagée na keu tameusulet. Nyang keu na sulet nyang wajéb. Na peue-peue laén lom, sidroe ureuëng hana upat kon hana ubah. Zalém jih, inan nyang agok sabe kon hana ubah. Pi meuteupeu-peu gadôh akai brôk nyan. Nyoe jeuet upat. Ha, jadi nyan teuh-teuh hai teupeugah bandum inoe. Ka, nyang keu peunteng jak beuet. Tina uroe-uroe majlis taklim sayang bak teungku. Teuh-teuh teungku, meutuléh nyang jeuet. Hingga kan, nyoe ka ibu. Ya, suami jeuet meusulet ngon geutanyoe meunyoe tujuan teunang até geutanyoe. Jeuet. Adak han sunat that kan? Jeuet. Adak han wajéb, jeuet. Ya, bu namiet ka na saboh treuk, kan tanyoe lom. Beureukat nyoe tanyoe sagai. Nyoe ka na laén, bék nyang teuk peuet, óh dua mata hana adék, uroe akhirat tingét bahu di geujak. Ureuëng nyang hana adé-adé bayoh, hana adé bayoh, hana adé woe barô masa dunia. Beuala di uroe akhirat kan, ahdu syaqaihi mail, seulah siblah bahu teungét. Kan teungét barô teungét tunong. Han teungét uneun, teungét wie. Jadi turi lé meusaboh blang padang macai turi, ye, hana adé woe barô masa dunia. Man keumalée uroe akhirat nyang hana igoe. Jadi mau tak mau payah beuadé. Cara jih tamita. Na sidroe ureuëng inong geutanyoe, ya, ipat di Israel. Ka sidroe ureuëng inong idéh Bireuen. Nyan ka, hai sidroe tu nyang, tanyoe di gampông di Bireuen. Meunyoe na lhée baru na Israel, hana lhée beutôi, dua sagai, tai Bireuen sidroe. Di Bireuen sidroe, ipat di Bireuen sidroe. Jadi, nyoe inoe i Bireuen ka lheueh tameudong dua malam. Nyan baik bak teuh mantong dua malam, keudeh nyang i Bireuen payah meunan dua malam jih. Ban cara. Nyang tapeugah lagée na, teuteumé Bireuen. Kaki inoe teungab teuh. Alah, hana geuikat garanti lagée Salman bunoe. Ladôm Bireuen na ka ada garanti, garanti diikat lakoe jijak, anjeut lheueh laén. Nyan payah tameutuléh. Nyan ban, adak han wajéb that jeuet kiban. Tacok taih. Ka geutanyoe. Nyan ho kan cok taih laju. Pane nyoe lôn jak keunan u Saré dan. Na urusan bacut. Dua uroe dua malam. Hai nyoe ka lheueh dua uroe dua malam. Tapeugah urusan i Saré. Nyoe tapeugah tawa wireuen haleue teuh. Tah-tah nyang putôh. Teumé. Eh? Nyang ka keuh payah tapeugah nyoe. Na urusan di Saré bacut teuh. Tacok taih tajak laju. Entuk ureuëng bayan. Nyan, bak gurée teungku, teungku teulima ureuëng bayan. Lalu meuturi ta ngon gurée teungku. Na, jak cok drah cit bak lôn, hai tiep beungoh satu nyan na langan, cuba. Ya, jadi, tu ureuëng bayan tapeureh teuh teuka, ya, di Banda. Tron bak moto jak ureuëng bayan. Laju moto nyan, jak moto Bireuen. Ideh urusan dua malam. Ya, baik. Nyan hana desya ureuëng agam nyan keu ibu, abu aneuk miet nyan. Jadi, oleh karena demikian, bék payah geumeusulet-sulet. Dibiarkan laju. Kan teupeue na sidroe teuk kan meudeh mantong. Biar. Adak hana duek Rabiah Adawiyah, ataupun na Rabiah laén beugah sidroe lam kitab. Gobnyan até geuwoe bak gobnyan, suami geuh. Memang na ureuëng laén suami gobnyan. Nyan trok bak gobnyan geubi makanan bergizi. Ya, ban. Kan? Makanan bergizi, makanan nyang ék seumangat, eh? Ngon lé geubi makanan bergizi, keu nyoe ka jeuet dua bak dara barô deh. Geubiarkan laju. Tan kan bi eungkôt masen tu bak nyan. Nyan geubloe thi-thi, ya. Eh? Tu makanan nyang, jadi musoh makanan bergizi. Bakek minyeuk sapi, dakui. Ya, jadi adak hana dum tingkatnya keu ibu, biasa-biasa lah mantong, biar laju. Jadi hana gabu, hana susah. Tiep uroe, tiep malam payah meutuléh tu kan. Jadi demikian. Jadi meunyoe meunan peue nyang geupeugah lam hadis limong peukara bateue pahala puasa, ata nyang hareuem bak agama hana faedah. Meunyoe ata wajéb atau ata mubah, sunat, hana masalah. Ka. Kemudian, pahala taseudia makanan nyan lhée peukara. Duek pahala ureuëng puasa, ureuëng puasa lhée macam ka lheueh peugah bunoe. Simacam teuk nyan hai tanyoe. Khawasul khawas. Istimewa ateueh istimewa lom. Nyan puasa anbiya dan aulia. Kiban seulalu tiep detik hana tuwoe ingat keu Allah. Saboh watée tuwoe ingat keu Allah, kira bateue puasa duek nyan. Maka hana barang tanyoe. Adak hana tingkat keulhée atau tingkat keudua le hamba Allah lam masyarakat. Jadi, teuntang undang-undang buka puasa, bék nyang awam mandum. Bék puasa awam mandum. Beuna sidroe-droe nyang khawas. Beuna lah ureuëng saleh, ureuëng takwa keu Allah. Bagi amanah Luqman Hakim bak aneuëk. Luqman Hakim pernah geupeugah bak aneuëk, "Ya bunayya, la ya'kulu ta'amuka illal atqiya." Hai aneuëk lôn, bék dipajoh makanan gata meulikan di ureuëng takwa. Nah, mana dah ék lagée peusanan Hakim bak aneuëk, ureuëng takwa mandum, punyampu deh. Teuntang undang kan? Beuna nyang ureuëng saleh peuduek droe, nyang hana-hana saleh beuna jih peuduek droe laén. Keupeue ureuëng hana saleh? Jadi meunoe, até na keureuja udeb keureuja laén ureuëng singoh na soe rhah pingan. Na soe canggoe panah. Ya, kan? Cuma buta meunan nyan bék geutinggai ureuëng takwa. Lagée tu seumeunggeue jih bandingan jih. Meunyoe na saboh kubur tameunggeue, bék tameu binatang. Nyan bu nyang peunteng beuna geumeunyoe udeb. Beuna uda, beuna geumeunyoe udeb peue kra. Ada ipot-pot angén, ada angén teuba-teuba, harubah peugah nyan. Na geumeunyoe udeb. Tapi beutak na geumeunyoe udeb nyang maté beuleu cit. Keupeue dak na leumo-leumo neugroe, neubeugah han jadeh. Dan neugroe, dikalon idang jiôh kan. Ikalon jih rapat that unya, padahai mak unya maté. Ya, jadi meunan lah bandingan. Jadi, watée geudeungoe hadis nyan lé para sahabat, geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah," geupeugah hai droe sahabat, "laisa kulluna najidu ma naftura saim." Kon meumandum kamoe, ya Rasulullah, kamoe teumeung bahan gob buka puasa bak kamoe. Buka di ureuëng kaya-kaya ka jeuet. Sabab geupike sahabat, meunyoe taundang gob buka puasa, cukup bahan. Ha, beudôh undang beudôh keu puasa ngon izu rumoh keudroe. Nyan, jadi rupari hana meucéh meunan ubé Nabi. "Yu'tillahu hadza thawab man fatara saiman ala tamratin." Neubri lé Allah pahala nyang neupeugah nyoe. Tuhan tem teudia makanan ateueh sineuk keureumaa nyang na mudah. Syirbati ma'in, sidugok ié, mizqati laban. Saboh tép labi, jeuet cit. Kiban Teungku? Sineuk keureumaa? Hai, tanyoe cit ureuëng beuet mandum. Bak tabeuet-beuet keunan tadeungoe buah gurée. Sunat buka keureumaa ngon, sunat buka puasa ngon keureumaa. Meunyoe hana keureumaa ngon suatu nyang manis. Meunyoe hana suatu nyang manis ngon ié, ié toh. Mai tanyoe na ibi péng di ducor bacut. Tanyoe bak lheueh tanda deungoe bak beuet, le that pala buka puasa keureumaa, tak mita keureumaa. Tak jak diri rumoh teuh na bopek saboh ataupun, ya, kantin. Ataupun na keudè meukat-meukat bahan pangan. Tajak ateueh talakée, "Neubi keureumaa lôn siôn." Rupari bak tajak ka sidroe ateueh, tajak sidroe, tuco na meulhèe. Tuco bak ma nyoe, tuco bak ma jih. Haleue tabloe, tak leubeh 10 neuk, siôn keu 10 neuk. Hei, cuco nyoe meulayeue ju, nèk lôn teuneuk. Bi cuco, ilôn teuneuk, ilôn teuneuk. Ka lhèe ya. Ka lhèe neuk. I lakèe lom, habéh am nyan lakèe lom. Nèk teuneuk treuk. Ka habéh nam neuk. Nèk lom. Ka habéh. Kureueng neuk. Tinggai tok sineuk bak punggong geurusong. Adak iteupeue mantong nyan nyang ipeungét. Ya, jadi kadang na aneuk tuha laén meujak bloe lagèe geutanyoe, ci tu bari hana lom geutanyoe, yum kai peh tamu. Ka neuwoe laju, taseutôp aneuk tuha laén. Bèk, bèk, bèk neukeura lôn woe lé, neubuka pasa bak lôn peue na mudah. Peue na mudah? Na ikubah di dicok, bak alah di peue na mantong. Tacok keureuma tanyoe TikTok sineuk, tajok keu ngon ureueng nyang tuha jih. Padub na pala? Pala geutanyoe ureueng nyang tuha awai, dub ureueng nyang tuha keu tuha. Walaupun sineuk keureuma ureueng hadih Nabi. Oh, mi teuka tu laban, saboh trép labin. Oh, kon saboh trép labin. Saboh teugok ie lé meunurot hadih Nabi, tabung tertib lagèe gatuh Nabi. Kiban saboh teugok, inoe tajak u seupôt keudè buka puasa tabloe itèe saboh glah. Tikhan glah ka taleng lam jipé. Tu buka puasa keudua tu, tikhan glah teuk tinggai, siteugok hana leubeh tikhan glah nyan. Na ngon geutanyoe, ha, hana ngon ibloe jih. Jak duek-duek keunan soe tem taba, nyang keu tem tukang peutaba. Hai. Jadi kai peh tabu bèk-bèk lé nyoe, pat buka puasa. Peue na mudah padum. Peue? Siteugok. Tikhan glah, siteugok treuk nyang na tinggai. Tacok. Buka puasa teuk ngon, lé ngon teuh, Allahumma laka sumtu. Padub na pala, dub pala ngon teuh. Padub na ngon nyan, peue ngon banyak puasa peukeuta pura awam, ureueng khawas. Terus keunan raseuki teuh ureueng khawas. Ureueng bawa bak kalon. Hah? Ya, ban. Ataupun saboh trép labin. Tanyoe aneuk muda teuntèe hawa teuh makanan bergizi. Taneuk bloe hana beulanja. Tabloe susu, hai makanan bergizi ka susu nyang talém nyan ie. Taneuk bloe hana beulanja. Bukon rukok bak lhèe droe payah teumadèh, rukok taneuk pih. Tajak prah teuk susu di rumoh na kaméng, tapi keubeutulan kaméng inong tuha. Kaméng barô dan ka tuha kaméng nyan. Tajurut teuk, tajurut-jurut. Hék tajurut, taleubeh saboh trép iteubiet bak ujong punyueng. Inèk teuh jak cok apui bak tiang uroe nyan, teupot nyan. Dok nèk peh tambo, nèk neuwoe laju. Nèk, bèk lé neuwoe awak, neubuka puasa bak lôn teucon, peue na mudah teucon. Hai nèk, hawa lôn geususu, tapi na. Hék tajurut-jurut kaméng inong tuha nyan saboh trép iteubiet. Bak ujong punyueng lôn nèk. Neubuka puasa tacok. Punyueng uroe teucok tapeulih teuh bak bibi nèk teuh. Keupiep geubuka puasa. Padub na pala? Pala teucok dub pala nèk. Nèk nyan cit kadang ureueng khawas, ureueng banggo ata bajôh. Ah, hana gét tanyoe, bina anggota lheueh barô nèk hana. Nyan kadang. Asai tatem, mudah saja. Oh, hai Teungku. Ha, taundang u rumoh. Taba peue nyang na mudah meunasah. Leubeh-leubeh lam gampông na aneuk muda bawa jak beuet. Bèk hana keugiatan nyang muda-muda tuha bak beuet. Beuna peugah sunnah hasanah. Buet nyang seutôt lé gob lam agama. Buet jaroe. Bak kalon lam gampông teuh na rumoh 60 boh. Tanyoe ureueng muda-muda bantu beuet tapeugah keugiatan. Tapakat sabe-sabe muda that. Nyoe cit payah tato gampông tanyoe. Siseupôt-seupôt payah peuteubiet makanan dua boh rumoh meunasah. Tetek rumoh nyan, soe-soe. Seupôt nyoe soe keunong, seupôt singoh soe. Seupôt-seupôt dua boh rumoh. Barokon hana ureueng beurjamaah meunasah. Buleuen laén na, buleuen Ramadhan ka tan. Pakon? Hai keunan. Pakon na, na gampông laén bèk piah na walaupun hana udayong. Hana, buleuen laén na beurjamaah, buleuen Ramadhan tan jikuk seudeh. Buleuen nyang meulipat pahala ganda bak Tuhan, hana ureueng beurjamaah. Pakon hana Teungku? Hana soe peuteubiet makanan meunasah, hana soe aweuet ibu. Hami gampông keuco, hana keusatuan, ka hana meusoe ibu meunasah. Bèk nyang treuk ibu kanyeueng, ibu kayèe tan. Teuma meunyoe hana keuco, na intu barô, na meukawen gampông nyan, na boh, na seupôt. Peue tanyoe intu barô, tiga hana aweuet kanyeueng meunasah. Keumalée tu. Ya, tapi meunyoe gampông keuco, na suatu dah nyan. Meubuet buka puasa meunasah, ya bah likit. Kan buka puasa di rumoh. Jadi, tiwoe aneuk muda hana keumah, dia buleuen laén na jeumaah, buleuen Ramadhan tan. Peugah tu. Ya, nyan sunnah hasanah. Man sanna sunnatan hasanah, hadis Nabi, falahu ajruha wa ajru man amila biha ataupun man ittaba. Min ghairi an yanqusa min ujurihim syai'. Soe nyang menjalankan sunnah nyang jroh buet keu pujoe-pujoe lam agama, Meureumpok pala dum pala amalan gobnyan nyang jroh nyan. Meureumpok pala dum pala ureuëng teutet gobnyan. Hana kureueng bacut. Siribée droe laén ka teupeutunyok. Iteutet buet nyan meureumpok pala tamah lom. Tahu laén teutet. Teubalek sunnah sai'ah. Sunnah sai'ah ladôm, aneuk muda na cit. Mungken aneuk muda pimpin lé Abu Jahai. Ipeugah sunnah brok, ipuwoe gampông. Barkan hana gampông nyan. Teutapi teuma iwoe aneuk muda nyan ipat toe Medan kadai woe. Ikalon ideh. Até na awak-awak meukeureuja pesta, hai keureuja, keureuja udeb. Ideh kalon keyboard, pagat keyboard. Meunari inan ateueh panggong, inan na agam. Nah, ipuwoe teuh, nyan ipeugah sunnah brok. Barokon di gampông hana ureuëng meujudi, di gob na keureuja udeb keureuja maté. Tapi di kalon jih rantô, iwée rantô. Meujudi. Kiban meujudi? Dang-dang sie deumo. Meujudi lé nan. Ipuwoe ôn pikak. Hai phon nyang main-main lurông taroh. Igob khauri abéh kaméng abéh leumo khauri keu ureuëng chik jih nyoe kan. Bina keumungkaran kirém keu ureuëng chik. Nyan sunnah brok. Sunnah brok. Man sanna sunnatan sai'ah, soe nyang meujalankan sunnah brok, bagi ureuëng peujalan nyan desya brok nyan. Dan desya ureuëng teutot-teutot, nyan bukan po laén meu lagée nyan. Ban beukiban cit, sunnah nyang jroh. Nyoe lagée seulama nyoe takalon, teuh tajak na daerah keunan baru. Ada inoe mungken na cit hana that leujak ulôn. Ya, ideh kan, berikan awai-awai mungken na cit nyan, hai beuka-beuka lagée dua hana lé inoe. Ka gantoe. Ya, dang-dang sileumo peugah ceramah. Beuet kari, ya mita ureuëng-ureuëng kari lam dara, beuet-beuet lé. Ya, ban, nyan sunnah jroh. Ya, jadi kesimpulan jih untuk daerah-daerah tu kala sunnah-sunnah nyang jroh nyan dapat, ya, tauji gara-gara na aneuk muda. Aneuk muda geupimpin lé Rasulullah. Ya, aneuk muda geupeugah nyang harapan bansa, nyan keuh lagée-lagée nyan. Nyang peuudeb sunnah jroh. Nyoe keuh lam nazam Arab. Hayatul fata wallah bil ilmi wat tuqa idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Hidup pemuda demi Allah. Nyan até keu pemuda ureuëng peumudi keunan. Sabab aleh lam jeuneh, al-fata aleh lam jeuneh, musu ureuëng muda umu boh. Agam boh inong. Ngon peue udeb? Demi Allah, deungon na ilmu dan takwa. Meunyoe aneuk miet muda, muda mantong. Ileumèe tan, takwa hana. Idza lam yakuna, na nyang panyang tasnia. La i'tibara li dzati, hana pengertian, hebat tubuhnya, aneuk muda ganteng. Kiban ganteng, kiban bunoe peugah, badan ubé guni, bak guni mata ulôn. Nyang hana ileumèe, hana yum, hana takwa. Aneuk dara tari, lileh keudéh muka. Tai gaya aneuk muda ndeueng dara nyoe ka rubah. Maka rubah aneuk muda nyang ngelingi teuka, roh ingin dia treuk, likot. Ka pih rubah leupah rek. Tapi hana di aneuk dara nyan, ileumèe ngon takwa hana yum. Leubeh-leubeh meuhana ileumèe hana takwa kon hana malèe, aneuk dara hana malèe. Nyan keuh. Nyan dara hana malèe hana yum peugah Nabi. Keu meunan dara dak ureueng inong nyang tuha meunan cit, malèe penting. Sabda Nabi lam saboh hadis, "Laula annallaha sataral mar'ata bil haya, kanat la tusawi kaffan minat turab." Adakon seukira Allah Subhanahu wa Taala geutôb kaum ibu ngon peukayan malèe, hana hareuga neupeugah Nabi, meusaboh hareuga habéh. Bèk nyan teuk sineuk po rupiah po ringgit. Jeulamé teuh, meusaboh hareuga habéh tayue. Hana malèe, nyan hana malèe. Jadi, tapi that meunan keudéh. Tina malèe bak tanyoe, bèk malèe lam segala bidang. Bèk sampai jak beuet malèe, teupeue hanjeuet di gob. Kiban cit, meunyoe bak beuet, bèk malèe. Lagèe Nabi geutanyoe lam saboh hadis geupuji-puji ureueng inong nanggroe Madinah. Pakriban sabda Nabi? Ni'matun nisa, nisaul ansar. La yamna'uhunna an yatafaqqahna fid din. Tiga-tiga ureueng inong lam donya nyoe, leubeh Nabi ureueng inong di Madinah. Pakon hana malèe, hana meutheun gara-gara malèe jak meurunoe bidang agama. Nyang keu lagèe droen keu ibu jeuet nyoe. Keunan dijak beuet sabé teungku. Nyang ureueng Madinah meunan cit. Bèk meutheun, meunyoe nyoe duek beuet. Peugah jih bak teungku, "Teungku, ilôn, anu, kudeungoe, lé na roh Fatihah lôn baca." Dan ilôn bak tueng wayah hana tu'oh, teungku, alèh awai ram aki, alèh awai ram muka. Peugah lagèe na aju. Nyan meunan ureueng Madinah. Nyan ban. Jadi, meunyoe meunan, i Nabi nyan ban neupeugah. Nyan ban neupeugah keuleubehan. Keuleubehan geutanyoe seudia makanan keu ureueng buka puasa. Ya, dan terakhir geudeungoe lé Salman, "Fastaksiru fihi min arba'i khisal." Beuleu-leu di gata bak buleuen Ramadhan peuet peukara. Kah peuet? "Khaslataini turdhauna bihima rabbakum." Dua peukara lam kamoe peuet nyan untuk peuridha Allah keu gata. "Wa khaslataini la ghaniya lakum anhuma." Dua peukara nyang laén han teukaya, teumeuhajat that-that gata nyan. Dua peukara ngon ridha Allah. Keupeue teungku ridha Allah? Meunyoe ka ridha Allah, jeuet sidroe Allah ridha. Soe beungéh laén, beungéh-beungéh jih. Bèk tapeureumeun beungéh gob, asai Allah ridha. Dok contoh, lagèe Nabiullah Ibrahim, geupok patong. Geutuntut ridha Allah. Meulôn Nabi Ibrahim payah itot. Jiteupeue lé awak nyan, awak Namrud, Ibrahim tukang pok patong itot. Até itot nyan kiban cara. Yue bak kayèe bak rakyat. Peue na tiek masyarakat keu Namrud? Kiban? Mandum bak kayèe. Kan meu nyang muda-muda mantong, nyang tuha mè cit. Mahai teumé, bak teucok yue ba. Hai teucok lôn, nyang ureueng tuha-tuha mantong nyan. Lôn ka tuha, hai lôn ba saboh beureukah kayèe. Taba nyang gata hai teucok dua boh beureukah saboh. Catah droe, saboh catah droe. Nyan aneuk muda mantong nyan geuhon buet bacut, tanék. Meunyoe nyang sakét, meukaôi. Meunyoe puléh lôn nyang sakét nyoe, lazem meuteun lôn saboh beureukah kayèe nyang tutot Ibrahim. Nyan keuh lé gob. Batée Ibrahim meukaôi. Mai tanyoe. Bak beugöt pesantren kadang na soe meukaôi. Hana teuhinoe, ma beunai jih ata inisiatif, keahlian, keupandaian teungku, usaha. Na harap watèe teungku bantuan, man lagi deungon kegiatan-kegiatan keahlian teungku, ka binoe sidang pesantren biraya. Mangkon hana gara-gara tameukaôi. Meunyoe tameukaôi na ubé dunoe masyarakat meukaôi. Ka beureukan kon ubé noe pesantren raya lom. Eh? Nyoe kadang-kadang tu na ureueng kadang-kadang, oh, lé geubantu hana ingieng droe geubantu. Wah, item bantu lé. Neumeukaôi, droe neumeukaôi. Hana peue dah hana tabantu, kamoe siap meukaôi. Igoe bak teuh Ibrahim meukaôi peue lé kamoe untuk pesantren meuh. Bak kamoe beuet, bak teumpat beuet aneuk cucoe meuh. Jadi, até kana kayèe ka tutong, kayèe ka hu, ka itot, Ibrahim hana itong tot. Hana itong tot. Ban cara tot Ibrahim, tajak tot tutong droe-droe tu. Tadong jauh hantom tarau. Nyan keuh misalnya jak syaitan. Sabab hana itong. Asai geutanyoe hana gurèe, syaitan gurèe. Kiban, ipeugah beusu lé syaitan. Meunyoe rhom barang meujiôh ngon beusu. Ma meunyoe Nabi Ibrahim keu aneuk beusu, han hati bai-bai tangen keu dalam tu. Ban nonda paleng kureueng ban beutôi keudroe. Jadi peugahlah beusu biraya. Peugah beusu biraya. Ya, nyang keujeuet peunteng teuh beuna gurèe. Nyan. Keupeue beuna gurèe? Bèk roh tameugurèe bak syaitan. Nyang keujeuet droeneuh keu ibu kong ayah, dipeukra lé gob, dipeukra lé ureueng beuet na. Pur, di uroe jak beuet tinggi kitab. Peue nyang ka jeuet? Nyan bèk hana mau jaweueb, dia hana jeuet deungon. Kiban jaweueb, hai. Idroe ku keu jak beuet, bèk keu jeuet lé. Nyang keu jeuet alhamdulillah, dah han jeuet. Pih hana masalah. Nyang peunteng kujak beuet na bèk roh kumeugurèe bak syaitan keu lagèe kah. Nyan ureueng hana beuet jeuet tapeugah. Hai syaitan gurèe, han jeuet tapeugah. Tanyoe bak beuet, syaitan keu gurée keuh. Kamoe meujak beuet. Ka rhom beuet bak gurée, na gurée han rhom gurée bak syaitan. Bah meunyoe ka jeuet, alhamdulillah, adak han jeuet pih hana masalah. Nyan faedah jak beuet. Jadi syaitan jipeugét beuthô, kai ipeubeutho. Ipeuduek teuk Nabi Ibrahim lam kulét beuthô. Tarek. Tarek punyueng hai tajép, tarek punyueng hai. Ibi hak meu. Ibi hak meu keu ayah geuh Azar. Namrud raja, Azar meutroe Namrud. Nyoe Pak Azar ada beutôi nyang kuasa, meunyoe keu droeneuh hai kamoe. Kamoe ha. Man ka ibi hak meu teuh syeuruga teungoh nih. Meu hak meu penting. Nyang keuji droeneuh hai keu ibu keu ayah. Payah bi hak meu keu ngon. Miseue tanyoe meubangun meuseujid, ataupun pesantren lagée nyoe. Nyan payah bi hak meu. Ya, ban. Hai, lôn keutua, gata sekretari, tapi peue jih bendahara. Bék ulée iku keudroe teuh. Meunyoe teupeue tanyoe, até gadôh buku dan, ho, padub na anggaran lé nyoe, ma gadôh buku. Nyan na lé-lé guna nyan. Ya, jadi meunyoe keu adat di pihak BU, tarek teuh. Até geutarek geukalon lé Nabi Ibrahim, nyoe ka bala lôn. Meunyoe ék geutarek ka maté lôn bak adat. Hai meureuek lapu ka maté teuh. Meunyoe na ék geutarek malée ayah lôn. Lagée sama jih ayah lôn ngon ayah gob. Pakriban doa Ibrahim watée nyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, bék neupeumalée ayah lôn." Nyan keuh Nabi Ibrahim korban nyawa untuk demi ayah. Meunoe keuh neuk tanyoe meunyoe na jak beuet, tucok tanyoe meunyoe na jak beuet, peue nyang peureulée droeneuh hai peuputoh asa keu ibu. Miseue ni bloe bakong, gata igoe malam nyoe. Aneuk na tajak gudai tucok, tajak gudai, bloe bakong gulong punyok. Meunyoe aneuk na beuet, adak hana ikorban nyawöng, harta. Hai nèk, ataupun hai mak, hai ayah. Thèb apa nyoe? Lôn bloe saboh tipang maju aja. Hana peue mamoh tithon. Ya, nyan meunyoe aneuk tucok nyang na ileumèe. Tapi meunyoe hana ileumèe, hana peue na Arab. Din lakèe bako thok punyok peue jaweueb, droeneuh na teupeu bako thok punyok, igak meukupi nyang ngon jih. Nyan meunyoe geutanyoe, tapi meunyoe keu ngon jih, ngon laén ma, laén ya. Ya, istilah nyoe lé na kata, istilah cewek-cewek ke. Nyan peue pih nyang na beh. Tapi alhamdulillah, deungon geutanyoe aneuk, na aneuk cucoe teuh bak beuet. Peue nyang na harab? Trok lagèe harapan ayah Ibrahim. Kiban? Ibrahim bèk malèe ayah. Itarek teuk ngon trok lam apui sabab Nabiullah Ibrahim bunoe tuntut ridha Allah. Teunang geuduek lam apui. Geukheun lé Allah bak apui sabab Allah ridha keu Ibrahim. "Ya naru kuni bardan." Hai apui kah leupie, bèk leupie maté. Mita lôn lam kulkas, ka maté. Leupie beuseulamat. Nyang keujeuet Nabi Ibrahim geuduek lam apui teunang lagèe geuduek lam asie. I Namrud beungèh Allah, nyang keujeuet bèk meugisa lom batat bunoe. Meunyoe ridha Allah, ada itiek lam apui, pi apui-apui nyang leupie. Meunyoe beungèh Allah, barokon Namrud, meunyoe trok pitong keureubeuen jih, hanjeuet jak, cok dada iseueb teuh. Payah. Beumeugisa-gisa. Pruet ngon tanoh lagèe meuruwa, ukeue Namrud ceungok seumah jih seulaku Tuhan. Uroe beungèh lantaran Allah ka barokon ka beungèh. Geuyue lôb teuk lalat lam utak. Alèh rot punyueng ilôb, alèh rot idông. Ikab, kab, ikab, kab. Ai, itu ni tantok-tantok droe jih. Nyan watèe nyan soe nyang jak cot, soe nyang eu boleh seueb. Matang ka eu meunatang, idok wai kuteulik ka plueng baga. Beuseunang-seunang plueng, tipak ulèe Namrud. Nyamok lam utak teungoh ikab-kab. Sigoe tasipak sigoe terima kasih. Meutunoh-tunoh sipak teuk ngon le goe terima kasih bak raja. Keuneuk buet maté Namrud ngon sipak-sipak lé rakyat. Kah rakyat, rakyat nyang seumah jih beureukat. Nyan ban. Jadi oleh karena demikian, nyoe keuh dua peukara neupeugah Nabi lam kawan peuet buleuen-buleuen Ramadan ngon ridha Allah. Dah dua peukara nyan. Syahadah an la ilaha illallah. Wastaghfiruna. Nyang peurtama buleuen kheun la ilaha illallah. Nyang keudua buleuen istighfar. Buleuen Ramadan nyan buleuen that-that nyan. Istighfar buleuen. Meuratéb buleuen. Dua peukara treuk han teukaya meuhajat that-that. Dah dua peukara treuk. Wa ammal latani la ghaniya lakum anhuma. Dua peukara nyang han teukaya teuh nibak tanyan, yaitu fatas'alunal jannah wa ta'awwadzuna bihi minan nar. Nyang peurtama, talakée bak Allah ridha dan tameulindong deungon Allah nibak apui nuraka. Talakée bak Allah syeuruga. Tameulindong deungon Allah nibak apui nuraka. Jadi, insya Allah, tanyoe keu ibu dan keu ayah meunyoe na tajak-jak seumayang tarawih, nyan tiep peuet rakaat seumayang tarawih, teutap nyang geulakée lé imam ataupun bini. Peue doa nyan? Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika ataupun sukhtika wan nar. Ya Allah, ya Tuhanku, kamoe lakée bak Droeneuh ridha Droeneuh dan syeuruga. Kamoe meulindong deungon Droeneuh nibak marah Droeneuh dan apui nuraka. Jadi, imum tukang peugét proposal, teuh laén tukang proposal, tukang mohon. Teuh laén bi rekom. Bi rekom tasetuju. Ya Allah, Tuhanku, amin. Peue makna amin? Nyoe teurimong, ya Tuhanku. Kamoe setuju peue geulakée nyan. Nyan, kan? Jadi, meunyoe meunan sesuai lagée peujanjian ulôn tuan bunoe, ya, nyoe kan keu sebenarnya kan 7 teungoh, ka 2 jeuem. Ya, mana peue tiga kan? Ya, bar kan? Jadi, meunyoe meunan, ya, nyoe doa beli balon. Ya. Ya, man doa ka awai bunoe. Bak awai pun ka lôn doa. Jadi, buat malam nyoe, oh, noe lah pertemuan tanyoe. Ulôn tuan akhiri dengan lafaz, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."